Lekin tu chan chan a hung lou. March 2023, amun MPCC NGV ahun dak 11, 11 AM ti hi ahi ziakin, minute 15 na pel ta a. Phat koltu Upa Gongminlun Gangte, Local Chairman UPC NEI Headquarter New Lambulane. Hun patna la i Pathen in eipui zel hi, Gangte Labu Len number 22 na. Alangkhat lam a khan akijik a, hijeh a dan le isak diu hin tin. Hun pat pauchap Upa Khamzama, NGV Jolpa. Welcome speech, Thangjakap Neihsial Apaneo, Chief of Pholjang Village. Special number, Miss Helvini Paomei, Maicham, Anu Hoinu Neihsial a panin um intin. Blessing prayer, Reverend S Thangtinlen, Retired District Superintendent, UPC NEI. Encouragement speech, Reverend V Sinate, ama hi mithi nei ziak un ahung thei tapua, Reverend Jampi S Gangte, Retired District Superintendent, UPC NEI, aman eilaksak intin. Special number, Miss Sonia Neihsial, houlimna phat, in neite um intin. Special number um kit intin, Miss Helvini Paomei, a 12na pute phat, pute phat hi, pute hi thum hung ding ding ahi a, akhatna Pu Khaizathang Gangte, Chief of Khousabung hintin, anina apute Khoiren Takte, apute kha le na kisa leu chun, ajole athumna apa pute hi ding ahi. Ajole special number um intin, Miss Sonia Neihsial. Ajole KWA NGV te hun pek intin. Ajole taka hin program pat a kijep tel a, Tracy Nite hun mang dingin ana kisau hen la ajole, ajole houlimna Tracy Ngaineo a panin ngai tai tin. Special number, Miss Helvini Paomei, vote of thanks, Mangcha Neihsial, abehpa. Special number um intin, Miss Sonia Neihsial. Thuphonna Tuchapi a panin, closing and feast prayer, Reverend S Jampi Gangte, Retired District Superintendent, UPC NEI, followed by feast. Kita jeh hi, tunia kikaihoi ding dan program ahi a, bang hile program hi akiting det det a, hun mang ding ten hun mat dan them itin, weather ahoilou toh bangkim hethem takin, abona itol theina dingin program mang ten pil thei tak maiin hun hi mat go leu hen ti chu Pathen mina iva kinget hihen la. Ole tun hun patna la, i Pathen in eipui zel hi Gangte Labu Len number 12na jeh hi mipi ding hitin ibonchauva sa leu hen phan e. Ale langkhat lama a. I Pathen in eipui zel hi ti kahet in kakipah e. Bang semin koiya um ale, Pathen khut in eipui zel hi. Eipui zel Hun pat pauchamna mang ding Upa Khamzama, NGV, jolpa vaksam iti uve. Le, Pathen maiya ikun diu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O, hon taisan ngeilou, chiklai peuva hon it gige ka Pathen khat neisun Nazareth Jesu. O, hallelujah. Toupa kakipah peh mau tu jingkah. Hichebang hun hoitahte pea kaum man un a, hampha kakisa uva, namin siangthou phatin nakiang kipah thu kon tun u ahi. Ahi, hiai program hun sot tah a kipat a kana gel teu. Nangman atahtak in a hiai mel mu thei ding tunin program atahtak non suaksak a. Na thilhitheina, na honpina te ka ngaihtuah chiang un a, Sam 23-na a Kumpi David in, Toupa chu hon chingpa ahi, ka tasam kei ding, chia ana chih mah bangin, koute na hon chingin na honpi tak zet ahi chih ka phawk ua, hiaite ziakin leng na kiang kipah thu kan tun ahi. Tunin hiai zon tak a ka it uh ka tao Ngaineu, jing chiang a koppih nei ding a, huan ding a kisa, hiai program a kiten ma ua, kikhutsuihna a neih ma ua, nangmah kiang a thumsakna, nangma malsomna te tan theina dinga, avajotna ding lama nangma malsomna loupi tak te tan theina dinga, tuni hiai jon taka nangma kianga program, namin thupina dinga hiai program kibol ahi chih hi tuni na Toupa, athaka hong paikhom miten leng kathei uva. Hiai program tungtona Toupa nangman thupina le pahtoina natan a, huai bana kakhak khiak dek uh, hiai katanu nu Ngaineu mama ding le nangma vualjolna atan theina program ahi theina dingin a, nangman vual hong jolsak dingin a, nakhut a kong kikemsak u ahi. Hiai program hon hih buai thei, hon suse thei buaina tampi um dinga, himahle nangman hiai bul a kipat a atop tanpha, nangma malsomna te tangkoma hiai program kajat theina ding un a, ahong kijang ding, den chianga program a hong ding ding te tengteng le nangma kithuahpihna te kangetsak a nakiang kong thum ahi. Namin thupina a thil bangkim kon joh theina ding un a, abul a kipat a atop tanpha nahehpihna khut siangthou a hong kikemsak in a, Nazareth Jesu Christ ka Pathian khat neisun nakianga kong thum ahi. Le, conductor in hun kimat tam dah mai intin, abanban kitol zungzung mai ding ahi. Welcome speech eigensak ding, Thangjakap Neihsial a paneo, Chief of Pholjang, vaksam le vin pha e. Welcome speech gen ding Pu Thangjakap Neihsial a paneo. Oh. Le, tuinkal hin Lalpa pha a keiho dingin mihem hijat hi eingaina thei dinga nahung khom jeh un navek un kahung jahnau le kahung itnau etsaknan kajet lam chibai. Tuni hin Takem Village mun hin, kachanunu Tracy Tailhaingai, kei chung taka pa chanu ha, chanu chet chu hita lele. Ama hi Pathen thilsem a, damsunga thil thum palna laka chun ji neina hun chu ahung chan tah jeh hin, pen ni, ji nei ni chule khovela imit sin ni, ji thum laka chun hun nina chu ahung pal a. Jeh chun ngaina thei dinga kahung som, kahung chel cheng cheng u. Tunia hi nahun man tamtak teu nahung taisan uva, tangmuna hi boina umlou hela Lalpa Pathen in hun thoveng eisemsak jeh un Lalpa chunga le kipah thu igen uve. Tichu henlang tuni hi mihem Pathen thilsem dol a chun ichainau hi kikeng nei, phung dang lai dang chang dei tah jeh hin, naho cheng le taka hi u le nao, pi le pu, ni le gang, chule golpha, best friend hihen lang, ka u, kachunga pa service department a seppi te hihen lang, haosa upa, chun tunia thempu kin a, thempu na eisepsak ding pastor te hihen lang, navek un tuni hin nahun man tam u hi, ken hung dik seng lou ding khopa nahung pe khom u hi manlu kasa. Mihem hi ginchat sangin boina chom chom ana kinei jel a, iboina hi kibang vek uva. Government service um a khenkhat, khenkhat business um a khenkhat, lasa vak vel um a khenkhat, lou nasem um a khenkhat, ei mimal chet a insung gampon ikigom thei vek lou ahi. Hilele tuni hi tarik 17 March hi keiho a dinga unau Meitei te thugen in kathukpah ti chu pekdohna khat nahung nei u hi aman atam mama jeng a. hung dit kit ding, hung pek kit ding kiti hi, keiva chu joujai lou mai thei. Ahinla Pathen a um a, nangho cheng chet a chun, hun pha hung che jel in tin, na vek uva, na poimona chet uva, Lalpa Pathen chun, nangho hung phungthuk diu hi ka ngetna ahi. Tichu hin tuni hi, lim le lim kile kipah ni ahi a, chanu kiti chu, i hung seilen sah a, hung pi tin nunga, nam khat phung khat a dinga, vaphung lai changa, chule, sun le pa va nei dinga Pathen thilsem, Eden hon sunga pat a thilpek ahi ziakin, tun ama le dam in tin, kingam tak le kihom tak a kisum lam ahi la. Rebecca Isaka dinga ji ahung pui khan, aman le malam thil phak louna gam chu thil ngam in hangsan tak a che ding akigong gal bol in, tuni hin ama ahile hangsan tak le thamong tak a che dingin ahung khomte cheng cheng hin i deisah uve. Hichu hin tuni hin na vek chunga kipak thu gen in, usher te chunga kipak thu gen in, sound system a Bahim te arrangement ana bol te, Thangni lama pat a ana boi te, chule tu le chate ho tunvai ho ahiuve. I vek chet uva panmun hi hung lou uva le tunia program hi lolhing thei ti ziakin Lalpa Pathen chung kipak thu ka gen e. Tichun hen lang, gen di tamtak um le le, a program chu thadel ding ziakin, tunin gen khel sak khel kingaidam hitiuvin, i gen khak sun sun u tunia nau program hin Lalpan tamtakin ei vangsan ta, ka kipak e. Kipa um a, Pu Thangjakap Teisel, apa neo a panin welcome speech ngai ta jou tauva. Houjing mathang tah kisei ama, lum tamin ase, Miss Elvini Paomei, iseisak in ava, Kousin Jari. Ahat. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩꯅ ꯁꯛꯆꯒꯦ꯫ Thagachari, Helvini, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯁꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Programꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ orderꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤ lastꯇ, firstꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯔꯛ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ programꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯕꯤꯅꯕ ꯑꯩ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ Tuhin maicham inei lama panin semna um intin, asem ding anu Hoinu Neihsial ahung lo din vaksam iti. Dan deu le sam mai tiu a. Dan deu vaksap jeng thei le hi kit lou vai sa. Abang hile, la khat ana ngai kit phot tin, Sonia Neihsial. Ama hin la hon saksak in tin, jekal chun maicham chu inei lamin ana gong gal leu chun phan tin. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Amasapen in hitabang hun pha le phat pha eipetu i Pau Pathen chu loupina chang hen la. Hiche program a, ka u Tracy kithangna program mun te a, invitation kamu jing in le, ama chung in le, Pathen min in kipa thu kaga gen a. Tua la kasak ding hile, U Tracy apa ngei in aphu, Ka Kinepnau Banchoi ti la kasa ding ahi. Ka kinepnau Banchoi lunglai nemtu. Hun le nite na pak lunlai alem ui. Oi tange chun le jong ding nei ding in lunglai avei jing in na chung thim thu. Bangkim suilung na oi na bol, oi hen la boi nat le sa hung tung ma le. Itupna bang lei hampha na thim thu cheng ho, na suilung a koi tung lou in gel lou jeng o. Chung khonung hun veng hen. Hallelujah. Vanlai mu bang lengin hampha takin Hihen la boina le jat hung tung ma le, i tupna bang lei hamthat na thim thu cheng ho, na sui lunga goi tung louvin gel lou jen o. Chung khonung hun veng hen. Hallelujah. Pi le pu vangsakna chul ngailou thu hung nung ma le sim le mal hui te. O lunglai gil a ngil lou jen in, o na lim bel toh chang bang na damna ding. Bangkim sui lung na hoi nam boi, oi hen la boina le jat hung tung ma le, i tupna bang lei hamthat na thim thu cheng ho, na sui lunga goi tung louvin gel lou jen o. Chung khonung hun veng hen. Hallelujah. O le chang bang dam in von ngailun ching, malsomna tin Pathen in hun pe hen. Etchim lou ham jang bang hung hamphan la, o na dam kum kho sot hen na phung lai a. Bangkim sui lung na hoi nam boi, oi hen la boina le jat hung tung ma le, i tupna bang lei hamthat na thim thu cheng ho, na sui lunga goi tung louvin gel lou jen o. Chung khonung hun veng hen. Hallelujah. Pathen loupina chang tahen. Innei lam a panin maicham luidopna chu vang nei ngal leu hin pha nei. Tunia i chanu nu vangphatna, Pathen a pat vangphatna achan theina ding le ahung khomte cheng cheng in le vang i bok u vangphatna achan theina dingin je i nek ding u sa neokhat le sum neokhat hi Pathen mina kahung luidoh hi ho, ka kipah e. In Neilam, ka vak ti anu ti jok di dan ahi. Anu Hoinu a panin maicham luina i nei tauva tuhin. Blessing Prayer, Reverend S. Thangtinlen, Retired District Superintendent, UPC NEI, aman ahun hun lan tin, ajou le maicham latna le aman anei ngal ding ahi. Amasan Pakai chu vahchoi in um hen. Tuni phat kipa um tah mai ka chan gol lou ding kha chang kit in kipa dingin. Tuni a chomcha khat vangthumpehna Tailalngai, Ngaineo nei ding chungchang a mi cheng kisukhom ding kipa um in. Bible chang hung sim katin. Genesis bung 24 chang 60 a. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin, aja a, ka naonu, ka naonu mihem asang asang hingnun hung pang inlang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bul hin touphau hen. Chujongle Joshua bung 3 chang 4 na, ajeh chu hiche lampi hi naho khah lou lai ahi. Hiche themkhat gasim lou tin. Tunin kipa in unaopa Lenboi te nupan doisahna einei un, tuni a achanu Ngaineo vangthumpehna chungchang a doisahna einei jeh un amani chunga kipa thu kahung seiyin, chuteng mipite ho chung jouse a kipa thu kaseiyin, chuteng le cha ding thei a kahung um jong kipa mama jengin, i kati tadem o ti jong kagelin, ahivang tobanga Pathen mina hiche inauva vangthumpeh a kahung din thei kipa mama jengin, amasan Pakai chu vahchoi in um hen. Tunin kagel in ahile, ngaito in ahile, Genesis a Rebekah anei ding chungchang a asopi hon vang athumpeh un. Nute hin, sopi ho hin, chate hi Adam le Evi a kona hi vang Pathen ana boh a. Hitobanga hi mi tamtah chanu le chapa hing dingin Adam le Evi jong hin ana sem un. Hitobang chun chate jong hi chanu chapa tamtah hing dingin idoisah un. Pathen thu ahi jeh chun. Tuni jong Ngainu jong hi chanu chapa tamtah pi hinga, Pakai thu hila chon kichuhna le seiletsah jo dinga hiche mopohna hi, tua hi nungah chapang cha ahin, hiche mopohna hi ahung poh ding ahitan. Hichena chungchang chu vangthumpehna poimo mama tuni a mi chenga kikhop thei jeh un kipa um mama jengin ahi. Chuteng le Joshua bung 3 chang 4 ahin, ajeh chu hiche lampi naho khah lou lai ahi, atin. Israel te Jordan gal akai u hin, achena khah louva che ahitan. Tu jong hin unaonu Ngaineo hi nomtah maiya anu le apan dottah maiya eina umpiu. Sikul akaisah u, aseilet u, hitobanga chu um ahin. Nomtah. Ahivang tuni a hi jinei ding, insung sem dinga hung kalsong ding ahitan, mopohna tamtah pi um. Eiho vang chu ahile tu hin, jing le ji ga nei tin alhun te chule mou ve. Mounu chu ahoi tave, ahoi mo e, afel e, afel poi ti chu eiho iche dan u ahin. Cha hung sungin chuti khati ti ho tamtah pi chu um intin. Hiche chu eiho iche dan u ti jeng kate. Thinglhang mi iche dan u ahin. Hitobanga chu aga lut chet le atoh ding hi tam mama jeng, achena kha ngailouva che ding ahitan. Atoh ding tam mama jeng. A in a chu kong le bel asop ma, hita chu achana kha ngailouva gachat ding ahitah jeh in. Mouva aga um tah ding jeh chun, mounu umchan aga tho ding ahitan. Tehpi tehpu neilou, anu le apan lungset tah a avetkol ahi jeh chun, tehpi tehpu anei, ahung nei ding ahitan. Hichena chunga hin Israel ten, ajeh chu hiche lampi naho khah lou lai ahi, ati a. Pathen thingkong ve jing un. Ajeh chu hiche lampi naho khah lou lai. Pathen thingkong, Pathen bom hi navet louva ahi chun, najineina a hi napachan lou ding ahi kati nom in ahi. Pathen hejinga nakalson a, nanung lama navet kol a, nanung lama navetna kitup tah maiya hi insung semtup dinga nakalson ahitan, tilkhouna a kaseipeh ahitai. Insung semtup dinga nakasei ahitan, natehpi natehpu toh kitoh tah, najipa toh kitoh tah napankhom uva, insunga cha le nao vetkol dan ima jouse feltah a hung nei dinga hi nanu napa, houbung mite hon napi napun kadeisah mama hiche Bible chang khat asei ahi. Chuti chu ahijeh in cha le nao tamtah hing inlang, nason napa hon amelmate kelkot phung hung pha uhen atia. Nason napa ho kipah umtah maiya nahung nei ding hi nanu napan adeisahna ahin. Hiche nachunga hin jing le pastor hon kichensahna hung nei untin, chuteng na in a kona naji neina ding najot ding ahitan. Israel te Jordan gal akai bang banga chu nachena kha ngailouva nagache ding ahitan. Apoimo mama. Hichea na Pathen nabel louva ahile naboi ding ahi ti jong kasei nom ahi. Igel a ahile numei ho lungset aumun. Achena kha ngailou u, atoh kha ngailou u, achenna kha ngailou, ethahna kha ngailou. Hitobanga chu gache ding ahitan. Hichun Pathen hejing puma unaonu Ngaineo kaga seipeh nomin, kaga bapeh nomin. Pathen hetah maiya nacha nanao, naji nacha, natehpi natehpu navetkol ding dana ima jousea hi Pathen nabel hi apoimo e ti hi tujingkah phat a kasei ahin. Cha le naote asang 10 hingin nu, hingnun hung pangin Rebecca alhahnauva jong hin agaseiyin. Hitobanga chu houbung mite, napi napu, nanu napan adeisahna cha le nao tamtah hung inlang, insung semtup din hung pang teitei in ti hi kadeisahnau kasei nom ahi. Chuti ahijeh in Pathen thingkong ve jingin lang, Pathen nahaimil lou a, nahaimil a chun nanu pakah uva jong hahsatna tamtah um intin, Pathen nahet jing a chun vang Pathen in lampi ding jang petna nakomu peh ding ahi ti hi themkhat a kasei ahi. Ithusei dang ho Pathen bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Thao lhanna le thao nuna hung nei inge katin. Chan tou lhan jeng chu na. Henge, hichea hin Ngaineo hung in thao lhanna le maicham lhanna ho hung nei inge katin. Chuteng le thao nuna hung nei inge katin. Chuteng, hiche chu kei kin a kichaina hi jeng intin. Ole, thao lhanna le maicham lhanna hung nei inge. Hallelujah, amen. O ka Pathen, nalungset kachang un tuni phat kipa umtah maiyin. Nangin phat pha eipeh, khovel leiset boina tamtah um hen lang, hahsatna tamtah um teng ka Pathen le Pa, hiche kanao Ngaineo aji neina ding chungchang ka Pathen le Pa, program ho mang thei a kaum jiu na Hepa, namin kathangvah in ahi. O ka Pathen le Pa, tua ka Pathen le Pa, nangma minin anu le apan, hallelujah, Pa, maicham semna ahung in, hiche maicham ka Pathen le Pa, nangman lungset tah le Pa, kachanu, katunu Ngaineo malsomna hung chan a, aji neina dinga, aji nei chungchanga tamtah pia malsomna chan thei ngen Pakai nakom kahung taovin ahi. Chuteng ka Pathen le Pa, anung ama a hitobang kilungsetna te ho, kingaina dan te ho ahung nei uva, hiche maicham asem ka Pathen le Pa, anung ama kitup tah mai hung hi thei ngen Pakai nakhut kahung lhan e. O vana um hat Pathen le Pa, unaopa Lenboi te pa tamtah phattheiboh a, achanu hung kilhadoh ta jongle, anung sanga lhaset muiset umlouva kipah tah maiya, nangma kipah tah maiya umjo thei ngen Pakai nangman unaopa Lenboi te Pakai nakhut kahung lhan e. Chuteng alutna ding lam teng ka Pathen le Pa, nangman lungset tah le Pa, ama hung puiya, unaonu Ngaineo ama hung pui, nangman hung umpi jing dingin Joshua bunga kasim bang chun Pakai nangman lungset tah le Pa, ajeh chu hiche lampi hi namu kha ngailou lai ahi ti banga chu, achena kha ngailouva hung che ding ahi e ka Pathen le Pa, nangman hung kilhonpi jing ding Pakai nangman. Tunia ka maicham sem Pakai nangman lungset tah le Pa, maicham thenghlim tah hung chansah ding Pakai velvel nakhut kahung lhan e. Chuteng ka Pathen le Pa, nangma mina thao hung nu ding kahi e ka Pathen. Hallelujah, Hepa chethao nangman hung mangchan. O ka Pathen Hepa nangman lungset Hepa, unaonu Ngaineo ka Pathen Hepa. Atahsa damlouna jong um intin, ahatlouna jong um intin, chuteng ka Pathen Hepa, achena kha ngailouva che ding ahitah jeh in. Nangman Solomon napui bang, nangman hung puihoi a, achenna a ka Pathen Hepa, asun ajan nangman hung umpi ding Pakai. Nangman hiche thao kanu ding chungchang phatthei nangman hung boh ding nakom kahung tauve. Ima jouse nangma thu thu dingin, naloupina dingin Pakai Jesu namin kathum e. Amen. Lai na koi la no. Thao um e. Ole, chain, hung sam jeng katin. Ole, nang katunu, unaonu Ngaineo. Nakeng neina ding chungchanga, Pathen phattheibohna tamtah nachan thei ngen ding le, chuteng le cha le nao nai gilga, Pathen malsomna, leilam malsomna, van malsomna tamtah nadon a, naji le natehpi, natehpu toh kitoh tah a insung nasem khom thei ngen ding le, natahsa damna dingin Pakai Jesu Christa minin hiche thao hi kahung nun ahi. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh, ka Pathen, ka Pathen. Ngaineo ka Pathen Hepa, na khu aumpi ding, ula che ding, ka Pathen Hepa, tuni hin, anu apan toh gam ho. Hallelujah, Pa hung sem un, tuna lha toh na kin kong nei diu ahitan, tuna chungchang ka Pathen Hepa vang tum pehna. Hallelujah, Pa hat lou tah jong Pakai nangma mina thanuna kong nei. O ka Pathen Hepa nangma lungset Hepa, katunu Ngaineo Pakai nakhut kong lhan e. O vana um hat ka Pathen Hepa kachena a Pakai nangma malsomna adon a. O tobanga chu nangma vangbohna tamtah pi hi akadon thei ngen Pakai nangma lungset Hepa nangma umpi ding nakom kahung tauve. Chuteng le ka Pathen Hepa anung ama a ka Pathen Hepa adalhah insung mite Pakai phatchomna anei uva. Hitobanga chu alut alam jong ka Pathen Hepa hitobanga chu. O kipah tah mai Pakai, Hallelujah, Pa, um jo thei ngen Pakai, tuni Pakai nakhut kong lhan e. O vana um hat ka Pathen Hepa, lungset tah a cha le nao lai gilga. Leilam malsomna, van malsomna tamtah nangman hung pe a. Chuteng le ji toh kikah a, tehpi toh tehpu kikah a. Nomtah mai insung nomtah sem thei ngen Pakai. Hallelujah, Pa, nakhut kong lhan e. Chuteng le tahsa damlouna jong nei inte ka Pathen Hepa. Atahsa damlouna te ho jouse ka Pathen Hepa, tahsa damna, lhagao dam nangman hung pen nakom kahung tauve. Chuteng le ka Pathen Hepa, ji toh kipah tah mai insung semtu kahung hi a. Kipah tah mai lungdel a um thei ngen Pakai nangman lungset Hepa. Tuni hin Hepa, katunu Pakai nakhut kong lhan e. O vana um hat ka Pathen Hepa, tuni a maicham hung chen a Pakai nangma loupi dam a. O, Hallelujah, Pa nangma phatthei boh ding nakom kahung tauve. Ima jouse nangma thu thu dingin, naloupina ding Pakai Jesu namin kathum e. Usher ho kha, usher te kha hung un la lam hin kilum dan hung leu chun pha nei. Le. Blessing prayer i chai tauva, felkim takin, chomthet in i chai uva, kipah um tak zet a. Tuhin, limna pan ding ahi ta, encouragement speech hi dan lam le hun pe mai katin, order hi kon the nei ta a. Tuhin houlimna lama lut ding ahi a, houlimna i lut masangin, Ngaineo pasal ding pa Chochon hi mipin le mu nom tei din ginchak um a. aumna panin hung dok in la lamin mipi hung kimusak le phan e. Pathen mina i vak kichel ahi. Hung lou ahi. Hung lou mo? La hung lou le bang ba kilo di tam. Hung lou chu la hung lou e me a. La phai ti tin, um dan dan chu pha. Hi me in tin. Tuhin, abang hile lama sapchom lam thil vak lut phot leu hin phan tin. Keu local secretary, ama hi department a site lama site tour in ache uva hung thei tapua. Local treasurer kati le, ama le, anaopa hung accident ziakin tuhin, Babina vel a tai vel lai tak hi ding ahi a. Ziak chun church recommendation, sapchom gen phatna hi, kei local chairman le kahi a, lama jinga kin nei ding te local secretary hung hen lai lou le um um, sapchom upa le koi le hung hen la, zia recommendation hi kei khut a panin hung la mai le, kipa um e. Hun simin katin, keiva hi chom theta kabol ui. United Pentecostal Church of Northeast India, Headquarters Local, New Longleng, Imphal. To whom it may concern, dated Imphal, the 7th March 2023. This is to certify that Miss Tailalngai Neihsial, daughter of Mr. Ginkholen, alias Lianboi Neihsial, is an active member of Headquarters Local Church, New Longleng, UPC, NEI, Imphal. She is a God-fearing person and bears a good moral character. Zia hi ti hin kachai uva, taka chun tol upa Cho Boysen, Secretary, Headquarters Local, New Longleng, Upa Gominlun, Chairman, Headquarters Local, New Longleng, UPC, NEI. Zia hi, ngaineo hin, dan thenga, pasal anei theina dinga, sapchom in amohna kamu pouve, sapchom in ka recommend uve ti, lekha chu, jinga kin nei ding te koma, Pathen minin, Lalpa Jesu minin, lhatdongna kavak nei ngal e. Kipah tah, keiho insung le, keiho khosung, houbung sung, chule kaphung sung uva dinga, Pu Gangte te in, keiho a dinga, Gangte nungah hoi penpen, Pathen mina eipeh jal un, pute chunga kipa thu kaphongin, ahung kikhom mipite jouse kipa thu kahin phongin ahi. Chule hiche phatseina lekha hi jing nikho a pat a keihon kamanchah an diu chungchanga, hiche lalut hi Seikam Khongsai, Houbung Chairman, Chingdai Christian Church, keiman kipah tah in kalalut lai ti hi kahin phon ahi, kakipah e. Le, kipah um a, keiva le keiva dinga kanungah khu ahoi ahoi mai, kanungah hoi penpen u neihung lakdoh sak ui tai. Navangphatna diu ahi mai. Tuhin houlimna pan tai tin, amasapen in houlimna phat, a inneite vaksam hitin, a inneite amang ding doldol kha hun mat dan them hitin, program hi tampi um nalai hih ziakin, hun mat dan them takin, ibonchauva mang dingin kisa leu hen phan e. Amasapen in, Hitobang phat pha eipeuva, hun hoi le phat pha eipea Lalpa le Pathen, Nazareth Jesu min chu pachat in um hen lang. Ka insunga mi upa Minlun, ka u alen penpa chapa kha, ama kha hung ding dim tia ka ngak le hung ding pua. Kei apa neo ka vak din ding, aman ei ngak kit jo hile kilom in ka he a. Ama le ka upa hina jal in thugen dingin ana kisan tin, kin chomcha hung houlim ing katin, ka upa hina jal in ka nao le, ka naopa le ana kisan tin, ka upa le ana kisan tin, ka insung mite, ka naopa, ka upa chate ho hung le, ahung aum le le, agen nom thei chengin, houlimna einei sak dingin ka vak tem masak hihen lang. Ole, tuni hin jaum tak pi le pute, jaum tak Reverend, Pastor, Evangelist, political leaders, intellectuals, sak le thanga eingaina a, ka function hung matpi a, tu le cha, u le nao, sopi le sanggam, ka gol ka pai, ka ngainat te ho, card ka pek a, eingai khok mama hung thei a, mel mu thei a um cheng cheng te ho le, sak le thanga eingailu cheng cheng a te ho chunga, amasapen in kipa thu ka gen toh kopin, ka ngainatna, ka jahbolna le ka lungsetna etsaknan, ka khut ni hung tung zetin salam kon buk u ahi, naboncha keiun Lalpan tamtakin hung malsom u hen lang. Tuni hin Pathen kinga kipa thu gen ding tamtak ka neina chunga, pi le pu, u le nao, ka beh, ka insung mi, ka behcha, ka tucha te ho, kipa thu gen ding tamtak ka nei a, hung gen seng lou jo ven ding ka hi a. Pathen malsomna ka channa chunga naboncha keiun nei ngainauva, nei lungset uva, na mel u chauh la thilouvin, gamla taka patin, bhara seng sengin gari nahung kipok uva, bhara nahung seng uva, nahung man tamtak teu nahung subei uva, khenkhatin chuti nahung la jou jen uva, na taksa chauh hung kilang hilouvin thilpek loupi taktak te nei hung neisah uva, na khut ngon uva hung louvin, thil tamtak malsomna thilpek te toh nei ngailutnau nahung sulang uva. Eiho hi ka vang ngaito in, keiho insunga dingin atam talui tite hi ka ngaito in, na chunga kipa thu avel avel in kahin gen ahi a. Ka chunga na phatna teu Lalpan ale tamtakin hung malsom u hen lang. Ei pao helou hel te dingin kam khat kam ni Meitei paovin kahung houlim ding o. Ngasi ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ, ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯖꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ꯫ Thank you all. ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ꯫ Chule tuni hin kachate hi Pathen malsomna anu toh, Pathen in ei malsomna laigil a pat a ga a kanei te, cha hi li ana hin, amasapen pasal ahin, anina numei ahin, athat athumna le numei ahin, alina hin pasal ahin. Pathen in ei malsomna kadon chate hi pasal ni, numei ni, khovel tehna gam a chu kipa um tak mai malsomna kana dong ahin. Ahin cha masapen, apeng masapen pasal hi changtel umlou takin apen pen in ei thisan tauva. Pathen in chu eipeh u ahi a, ahin khovel ana changkang lou jeh in ahi dem ti ho hi kalungthim a kilang a, ei umpi tapouva. Tun thum in ei dampi a. Tuni hin kacha numei amasapen le dan thenga Zebek in a hi kana thakdoh ahi a. Anina nun le dan theng ahung tup joh thei jeh in kachanu chunga le Tracy chunga le kipa thu kavak gen hihen lang. Chun kachate ho hi amel hoi bek bek kile le a unau a adin khom ding u kavak dei a. Anun, ka inneipin hung lamkai hen lang, Joyce, kachanu atah pen hung dingdoh le anao kinga khatvei public masanga parade vak nei kave Joyce, boinu hung dingdoh in lang, boipu kachapa Mamang le hung dingdoh hen lang, boipu le hung dingdoh in lang, anu le hung ding in lang, mipin, Tracy le ding in lang, kaji kachate neisun sun chu ahi ti hi kavak suklang nom hihen lang, Lalpan tamtakin kaji kachate malsom kit tahen ti kapaochamna hihen lang kakipah a, icha itu maya lei, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯖꯕꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ introduction ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ Thank you, my family and my sons and daughters. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ꯫ Alen chut nau che kitun la boy. Vak gen gol in kachate numei pasal khat le numei ni dam ahin. Tua hung dingdoh laka kachanu Lianjo kha jitak bekin mama hi dan thenga kana thak ahin. Kakipah in. Sorry. Hitak bekin hilou, sorry. Saint Peter School a. Sorry. Chun anao Tracy in le dan theng hi hung tup tinten in. Pathen malsomna kachangin. Dan thenglou a pasal tangval khat le ni, jeh masanga ho hin dan thenglou a ana nei got le hi maithei kha dem, jeh ho chu aman ana paltan hi dem, ti bang hi ka ngaito in, ka chate hin ei choimoi u a, ka chanute hin ei choimoi a, ka kipak a, jitobang nu le pa choimoi theina dinga lungthim thahatna, pilnate, thagau mitvaknate hun nei thei dinga ka chate chunga malsomna hung petu Lalpa Jesu i Pathen chu pahchah in um hen la. Chun ka chate chunga le ka kipak a, mi khenkhat in achate officer ajih doh ko lom a, akipakpi uva. Tuni hin ken chu ka chaten Pathen alau jeh uva lopna ka nei a, Pathen kiang kipah thu ka gen ahi a. Keiya chu trade chom keiya kipak thu ankong sem ka nei jo dai a, Lalpa loupina chang hen la. Khuti chun Tracy hi Hyderabad a BSc Nursing kum 4 ka jilsak ahi a. Pathen malsomna noiya sangtakin BSc Nursing hi le ahung jou a. Ama history ahin BSc Nursing ahung jou hin Guwahati a Downtown Hospital a kum 4 experience na ana sem a, nurse na ana sem a. Kum 4 asep jou nung hin Covid boi veng vung toh government in le kum 4 experience chu deitok mama tan atia. Covid natna boina haksatna athan jen jong laiya hi chanu chang khat nungah khat jeh a bou mama dik poi tia anu toh Guwahati a pat a resignation kon peksak uva, experience certificate kum 4 kon ladoh uva, nao hi kon puidoh uva, in a ka umpi u ahin. Tile tuhin keng nei thei dingin Lalpan hon malsom kit ta a. I kipak a, Pathen kiang kipah thu avel vel a i gen hihen la. Ka chanu hi min achate kigen phat hile ti khan tin, aneo a pat a hi mi kuhkal khat ahi a. Titin ten thil hile mok nek jeng lou. Aneo a pat a khosak dan hi lophen hun lou mihing ahi a. Vatai hen hun lou, mi palak hen hun lou. Atup chu molsuh teitei gu. Akam a gendoh chu bol teitei mihing khat chanun ka nei a. Ka chate laka lamdanna tah khat, sapten peculiarity ati uvem, bang ati uvem. Lamdanna tah khat chom khat chu vak nei chu, quality chom chom hi, personality chom chom min hi nei a. Ilaka chun a unau thum uva ama hi achom dik khat ahi. Ka vak ti nom a, Pathen in umpi jel in tin, atunna tangna gam a pilvang takin pathak, nuthak va nei in tin. Kei le anu ajabol bang chetin, angainat bang chetin, anuthak dingte, apathak dingte, Pathen malsomnan achannate chu va lungset ngei in a, va jabol ngei in a, ti hi apa kei ka kinepna le ahi a, chule ka chanu ka vaithakna le hin tin, Meitei te pao a chun luhongba ati uva, luhongba chatke, luhongba yaoge, ei luhong ani, luhongba hon ti teng le, adinmun a pat khat dinmun chom a chu ti khan pao nakin ana mang uva, adik mama jeng a, Tuni hin kachanu hi kachi kanam phunga kipatin hungba khat changes kisang ding ahitan, aphung min hi asan ding ahitan. Jing le thai a kipat Pathen malsomna ichan nau chu ahi. Lalpan tamtakin malsom hen la, ti hi kavak thuchah ahin lang. Thugen ngai le jaidoh them, anu le pa le anung lam a taisan api apu, asopi asanggamte choimoitu in tuni hin Pute Khongsaite phung chang ta dingin apan phalna le kapen, kavangsakna le kape ahi. Jing le thai kipat Khongsai chanu hita ding ahi. Neihsel chanu hita lou ding ahi. Lalpan tamtakin ani ni in Neihsel le Khongsai hi malsom hen la. Kakipah in, saupi le gen tapong katin, tuni hin kipah thu gen pumpum in thil tamtah lou le hilouvin, hiding neo neo le kanei uva, hiding neo neo kahi masang un, insunga mi upa Minlun, ka upa alenpen chapa ahi a, ka u hin chu eidampi tapou a. Ahilouleh ka unu kha leu ngai a, ka unu le him, Minlun ahim, houlim dingin, abanbanin ka naopa Kapboi dan a houlim, Chief of Pholjang keiho hi, akhamkhamin Pholjang haosate kahiuvin, adan a houlim ka naopa kha Ningthou a kakoi u ahin, ama hilele houlim dingin phat hi vak hong ing katin. Ka unu ahin, abanbanin hung kitha ven la, hile phan e, ka phat dan le hung jom jel ing katin hile phan. Kipa mama jing a, mipi jajat hi, chanunu thakdohna ten, Pathen koma ingetna te eilou tina, pakpa di lamte hin lang insung mite tale, Pathen lungsetna jal a ingetna te Lalpan eidong a, tunia tabang program supiting thei dinga, nahun mantam tah u mipite ho, chelte ho, nahung soh kei jeh u hin nachunga kipah thu katun a, kachanunu hile, insung mite kei le, apalen hi um ta kei le, a upa hi, a government duty le thakhat a hung sap kit u le, ati dok kit le aboi in, kei hile, ami gola kihat tak lou tak jeh hin, kihi jot jot thei pua. Ahin, Pathen in insung mi hile, hoilam hitale, makpa di lamte hile damna eipe jeh ta tabang program te hi mang thei a i um jeh un avelin kipah thu katun a, kachanunu le vangphatna hung nei intin achenna lama, makpa te le, makpa ding te le, Lalpan ei umna cheh tah ei umpi untin, i chenna cheh toh, numei kiti hi vak gen sao deu leng, balchi upaten tabang in, upaten eina tehkhin tabang un. Chondan khandan naopang cha hiuva, ana hetthem lou le, kavak chilna chu, chenna di lamte koma, chin, hildan, umdan, abul a hung pat thak ngai ding hin. Hichu, eina hetpi leu chun ti chu, kahung request iti dem khat ahi e, dam takin program te chu chai tin dam takin lama program chu le boina umlou hel din Lalpan ma eipui cheh tin lang, chan kakipah kichan chu hi jeng hen. Tua thugen chu ka u alen pen, aloinu ahin, ama le ka u na taisan nungin ama le, government service ahina retire chetin diabetes in nasatakin asuboi kha a, hung hisel lou tena poi kasa a, ana ngaithem hitengun. Ama le Pathen in damsauna pen tin. Tun apa neo, Kapboi, houlim din aman hung kilak le phan tin, apa neo in kanao hin le achate chunga houlimna chomcha eineisak le kipah um intin, aban banin keun hun hung la la ta ding u katin, sao talou na e jite in kon chu eina tipeh da un lang. Hileu chun kipah um in e tun kanao in hun hung laksak le kipah um in a. Ale, kei le hun chang non dingin eina jep tel kit uva. Kipa ka um a, insung mi thugen tamtah lut hile, khat in agen le hun eidoh kati le, hun ichal hel a mang di bang uva. Hijeh chun abang hile, tuni hin keiho insung va kiti le, Pholjang te inpi te keiuvin, 1946 a kho kisat Tamenglong a kona kijon. Jeh insung soh kho chu kahiuvin. Hijeh chun bangma hilou hel, nangho a dinga va ketin. Tuni hin ka va ngaito a le, michang lou ding te, michang takin nei chansak jeh un, Lalpa Pathen chung kipah thu ka gen ahi. Ka thupi pouva, ka len pouva, nangho sanga noinung tak kahiu. Hilele Lalpa hin tuni hin pu le pa khat sukhel umlou a, sonum te ho chu tigol hun hi changin tia eipeh u le ahin tin, hijeh chun nangho cheng cheng le Lalpa Pathen lei le van semtu chunga chun kipah thu ka gen ahi. Tulai khangthak tamtak tigol dan theng pal jou talou. Ama mimal a tol leng hetseng lou tamtak um ahitai. Ako hile, ako chu ko hile. Hilele tuni hin, ka chanu nu Tracy Tailalngai hi Imphal sunga pengin apan service abolna muna Imphal ahung seilen in, khocha um tam louvin Pholjang a le, khoa chun kho le tui hina, Bahim electoral card thil dang dang a kiling chu kamang vek nauva, aseilen nau hi Imphal sunga ahi ziakin, tuni teng hin ahung choilentu anu le apa le pachat um kasa a. Service abolna transfer na hoitah hilele, hiti chun ana kiton dildil uva, Senapati a le ana posting a, Tengnoupal a le, then Jiribam a le, tuhin ahung posting kit a, Tuibong a Churachandpur a, a pension lam na hin. Ziak chun Imphal a hin more than 35 years, to 25 years hi hun amat u ahitan. Ziak chun tunia achoilentu Pathen in hatna petu ka unu le ka upa hile, naote hi kinchat khel in Imphal sunga school hoipen laka noinung lou Little Flower a achoilen un. Amate ni hile pachat um kasa mama ahi. Imphal sunga seilen cha le nao en mumal lou, school pha choilen theilou minu mipa tamtak um ahi. Ahin amaho amidok le amidok lou chu chu alekha jil nau, a hard labor, ataimat nau chunga kinga tan ahi. Ziak chun bang kilele tuni hin numei chanu ni le pasal chapa ni ahinga, vangset umtakin Senapati a posting line 1988 a kei le kava che a. Pasal alen jopa, tua Lhunlalmang kapa min lou, kapa hi Khollhun ahin, Khollhun Lhunlalmang ahin. Ama nao ti ding ahitai, ana beiyin, chakop kimtak a Pathen in ana pek chu, pasal khat chu ana mollim tai. Ti chu henlang tuni hin sopite ho, a u hile dan thenga dan ana pal a, dan thengin ji nanei a, Chandel a, Chakpikarong a, Pastor Bible jil jou khat toh, thingpi bel ahung dop dop jeh u khan Imphal a final bol thei louvin, Pholjang lam a final nava bol ding uve tin, kapa khan ana pe tai. Jeh chun tuhin Ngaineo chunga hung kikit a, Lalpa Pathen chun ama taigui a tuisik a nu a kona hung pena chu, nadam sunga ji nakingakna ding ahi atia, ana um jel nungak teirol chai le le, anak guh mang chu hi dingin kagingchai. Anak guh akilakna chu hi dingin kagingchai. Tichu henlang tuni hin u le naote hung kalsong khom hoi. Avekin kapao mat hin helou, Imphal sunga ha, u service seppy te, a staff colleague ho le Meitei pao ngai le, i unaote, a Milong, a Naga le um Meitei. A Meitei pao hile vak jeh tel angai a, ichenna gam hin ajil jeh in, hichu neocha vak belap katin. Ngasi lengbirakhiba mayamsigi, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯇꯥꯏꯔꯪꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯈꯛꯇꯪ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯩ ꯇꯥꯗꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ transfer ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ Little Flower Schoolꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ 10+2 science ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥ MBBSꯁꯨ entrance test ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯩ BSc nursing ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯥꯗꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤꯁꯦ, courseꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯍꯤ 4ꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ Downtown Hospitalꯗ ꯃꯥꯕꯨ engage staff ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ COVIDꯀꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ Game Villageꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯣꯌꯥꯁꯤꯒꯤ staffꯁꯨ teaching staff ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ handshake ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Tichu henlang amahoi le vak het saksak lou bang hi mi gen u helou e u chu. Mitduk ahilou a la bilngong bang mei u chu. Jesu kamchang khat le ni avak mei u, in lam avak kile u, satang khat le ni cha le vak neksak thei a ipi kha, tunia i social life a unity, integrity aphatna khat in kagel jeh in, is kahung mek matai. Tichu henlang keu hi unau 12 keu a, pasal sagi le numei nga, kanu le kapa in eihing uva. Tamenglong gam a konin Pholjang jon in Japan gal theuvin. Pholjang a in seilen charchar in kapan 1950 kum in ji nei a. Oltha kiti le Ollenthan. Hichun Pathen jal in numei nga le pasal sagi Pathen in kanu taigui a eipeu ahi. Tuhin chu kadam kim tapouva, gate vel chou kam tau ahi, adang cheng chu eina taisan tau ahi. Hiti chu henlang ka u lianpen hi Sericulture Department a sem a, 2006 a eina beisan tauva. Aman chapa ni le numei khat ataisan a, tuni hin alianpen pa hi Pathen jal in hiti hin ama nekham mu le hol bol in tun Babupara Senior Bank Manager a um a. Tunia hi ama hi houlim ding aha. Bank nasem ho hi chu ha ngainat da me hitiuvin. Kunmun le jikmun ahi jeh in mo. Jeh chun anitah lama hung tailut le le i amen diu hi meina. Anoiya chu Nepal a missionary a um a. Tuchung kumlui December tarik 5 khan Pastor ordain amu a, hiche chun mission field ana sem ahi. Chun khat tuni hin nao chu ahung kalsong a, vak ding hi o, melmu thei pen. Ajeh hi, Linda, Lamlinda, kanu min lou hin, Hoikhulam Lamlinda amin lou e. Naban le tin vak phal ta, nanung lam a le full sacrifice bol in lang. Ki surrender ta. Okay, thank you. Jeh chu alianpen bom ahiu. Chason hi pan 12 neina keu chu. Eipe tam kit lou ahi chu chunglam pa khan. Limit asem ahi chu kituak cheche ta. Natam behseh kit le naboi diu ahi. Pasal khat in li li thum thum kichun un tai hop kit mai tai. Ti chu henlang, ama hi apasal hi Deputy Commandant promotion amu ding kon takin Chhattisgarh a interview training vachai in, tha 6 tha 7 him, vangset umtah in ataisan khat a, cha pasal khat le numei khat atangval tau man akikol a. Tichu henlang alenpen bomb chu anoiya chu Mangkhopao aha. Kanupa hi Khaimang ahin, British hun a ama hi Thanlon lampi laidok masa, survey masapen a British ten engineering a ana koi hin, ama min lou Khaimang Mangkhopao ahin. Ka u lenpen chu Khollhun, sorry, kapa chu, kapu chu Vumleng hin, Vumleng Lengkhosat ahin. Tua chu kanupa lam Khaimang Mangkhopao apeh u ahin. Tichu henlang, kapute lam hile, Sapkang ho hun a, mi noinung talou lou, mi chungchal khat ana kijep tele ti chu kavak suklang ngai tuni ahi. Tichu hin ama chun cha pasal thum toh numei khat chauh. Numei hi kageng mama jeng uva, tunia napuidok diu hile it mama kahiuvin. Abang hile kihom tho kijeh hin, ahile Pathen thilgon a ha pasal anakgu a kilakdok chu akisemna nu chun ahukbing kit ngai ti chu tunia hi Bible thutiem ahi ziakin icheh khom uve. Hijeh chun pasal thum laka chun alenpen pa noiya bomb chu pasal thum le numei khat ahiuvin. Alenpen pa chu le aloinu chu ahung uva, je khun ajuk chua lai lama khun Khollhun Lhunlal Semen, Pu Gao Pa Gao jak dalou din kapa min kapu min vak su le. Sem nahung, hung hon tango, hung ding hon tango. Nani hon hung ding hon ta Kikim le Veineikim, ama hi Mongkot Sepute kalak u hin, Pu T Lunkim family. Amaute ni hi alenpen. Pa noiya upa pen. Insung inpi lo ding eu. Amau le building akisak un Pholjang ahi ti khun Bolero kichok un service bol gel lou. Amau tokin del phak louna khosai mei Pathen in ai khat chu kipek u hinan amo. Iva hepon ahi en. Anoiya chu Letjahao akitin. Ama hi Education Department a Sarva Shiksha teacher a umin Tuibong khun, chule Tuibong a khun Alex Computer tin vak lut leu chun lenna ticket, bank transaction bangkim, railway ticket, bata le nalak thei, natao thei uva le bata le nakilak thei diu. Ti chu neocha khat vak jep tele tiu. Aneopen chu Satminthang ahin, ka u lenpen min lou hin, Lengkhosat Satminthang. Ama Rayburn College a B.Com first class a jouvin, tun coaching a aboipi lai ahi. Chun numei khat hi Moreh lama ji neiyin 10+2 joi joi in ana taipi khauvin, unau Baite ten akilak taun ahi. Aban kit a chun numei alenpen hin ama chu sericulture ahin, inspector a pension in, ka u Neng, Lhingjaneng kitin. Ama chu kapi hi Dipjalhing ahin, Dipjalhing Lhingjaneng ahin, sericulture a pension a. Ama noi kit a chu Nemkhohat ahin, ama hi lama Phungmin Sesulon Chonghang insung a lutin. U Lhunkhao hen natiuvin Chonghang president le nahi, KRA president le nahi kha, ama insunga chu lutin ahinla, ka makpa paun ataisan kha tan ahi. Tichu henlang ama noi kit a chu tunia i thakdok diu apa hi, amin pumlum chu ka u hile le, Ginkholen ahin. Ama hin chanu ni le chapa ni ahin, khat chun ataisan tai katin ahi. Tichu hin ama noiya chun kei kahi kit in, kei noiya chun Tongkholal ahin, Tongkholal noiya chun Nemneilhing ahin, hung ding jol hih o, kavak mu jol e. Nemneilhing, ama hi cha pasal thum aneiyin, numei neilou hin, achapa lenpen hi Kohima tu hin, Central Bank of India Assistant Bank Manager a um e, Deputy Bank Manager a. Chun adangte ho chule Guwahati a um uva. Tichu henla neopen hi tunin ahung thei poi, hung nom mama jeng, Tingneikim katiuvin, Kim Grace ahin. Ama hi Delhi a pau Central Service ahin, ei sunga chun, Pu Gaojak Daklon Bailong insunga lutin Pauboi kitin, ama chu CPW a semin, chapa ni anei un, achapa neo jo chule kei min eipeuvin ahi. Thangjakap, Kapkhotinthang kasan ahi. Tichu hin adang kalam lou um le le, insung family neocha khat chu tuni hin gen lou thei kahi lou jeh a, ahung cheng hin kote nahiu em? Who are them, these people? Who are them, this family? Kiti chu ahi. Program khat a iche a le bang him kache lona pen kha, kiti ahi. Ji Pu Sun hi jahcha chu, hung kitha kahiuvin, Tunin kachanu itah ngaitah hi, Pu Gaojak dalhah in, insung miteu Khongsai Lenthang insunga che ding tah jekin, keihon le kana it thei pouva, taxi ten Selkang le Selkang hi kingai hi ti gola thu kagen ni uva le, ama teni aki amen in question statement bol un katia, aki amen u iti le bang igen tam diu. Aki amen ahile, matric kajil laiya, The Last Day of Pompeii subject khat aumin. Jia kha, Glaucus le Ion thusim giltah khat romantic a um ahi. Mihem ji ding, nak gumang ding khat lungthim ana kipek tuh tah le, mihem in succeed thei pon ahi. Hiche kangaidan. Eicha hen lang mi cha ilak ding le le mo. Ama vang chu lungthim kikhao khi louva, ki amen louva, ki engbol le le chu. Bang ahim ti kha chu hol angaiyin. Tunia hi, ji ki amen mihem a um chu, Pathen in le lem asakpi a amen ahi ti tunia hi, kei Thangjakap in kaphondoh ahi. Ti chu hen lang tuni hin kei neo jo mi la hi leng le, upate, missionary, bank a nasem ahi jeh un, inpi haosa enkol dem lou jeh in, kei Mizoram a um eisamdoh un, inpi chu kangak in ahi. Mipa la hi leng le mo. Alou thei louvin, thing umlouna, song kimang, song umlouna, go kimang ti ho gola kium ahi. Ahin amaho hung kisak thei phat phat u le kei neo jo kaha, amahon apo khun le hung um kit ding ahi. Ti chu hen lang tuni hin, ka unu alen pen, ama hi le introduction vak bol kati un. Ama hi sericulture a, ka upa len pen loinu adamna laiyin, LDC department a, T Kipgen Thangkhopao Sub Chief Secretary hi laiya, kagen khel lou, ala nulu te hin. 1980 vel, 80 vel kum a. Chu ka u um ta kile le tun, ka u hoinu, ka u len pen loinu hi hung ding hen lang, min le vak mu leu. Chu na pha em a, UDC a pension ahi tai. Na khut dom sang o. Je deu tang nitah lam le, an na du na di. Ama sericulture a, sorry, electric department a pension a UDC in. Hiti chun chapa ni le numei khat ahi. Akoma dan a len deu hung ding kha achanu ahi. Cheng chu hun teng moute chate vak gen ding. Ha hao kha le loinu kha le hung neo a. Hao boi kho ma le hung ding jol he o, insung mi min aga hetna dingin lampi lamka. Ha hao, chi khu, alen pen pa noiya, jou a mongkot te, la te kati na noiya pa chu hin. Sarva Shiksha tong Education Department. Aloinu, aloinu hung ding he o. Ama hi Ngoiphai haosa ten sung ka lah u hin. Ama jong BSc jou ahin. Tuibong a khun alhun val a Pholjang sang a nopna sa mei theu ahi. Ti ahi. Ti chu hen lang neo khat. Chop la chila i me khom chan chu hen lang. Tuni hin ka u te nupan hin nao pasal khat anei nalai uva tangval Lhun Lalmang. Lalpa Pathen in damtakin hung kol un tin, chate ho hitia hi dan jou bukim a anei theu hi ama teni chunga le avel avel in malsomna chan jeh un kipak thu kagen ahi. Jeh chun alen janu jin ahin kei kana um pua Mizoram a ka um a kum get kum ko lam Mizoram ka sumang a. Chin Hill State a ka lut a, Falam ka va toh a. Poi pau hun teng ka hung he a, jin na lou man la lou ding. Mizoram a ka hung kile kit a Champhai District a, kum sagi ka um a, gam ka choh a. Neo jo kihi Mizoram a khat ki um hen ka ti le, ei kou doh kit a, Manipur a ka um tai. Pathen lemgot hin tin mo. Jeh chun alen janu hi bangkim customary pu le pa dan, chet chet na na jo lou le, tua neo janu chunga hi i jo ding u ahi. Gan kila hi ahoi pen sangong na na lak diu, pute koma i thak diu. Sajang na na lak diu, upa koma na thak diu. Sajang a noinung na lak diu, nang penpi upa koma i pek diu. Cheng chu ka vaitha ka hin, be cha to tu cha to bang te na tun van ken ke ta pu e ban. Cheng chu hen lang, gen khel, gen val. Tamtak thusim gen leng aban ban um da hin. Na da chet chu je na ngai nom u ti ke hen. Election campaign lai bang me. Ka kipak hi Pathen loupina chang hen. Thank you, my small bro, Chief of Pholjang, very smart. ꯑꯩꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯈꯔ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯤ꯫ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯕꯨꯡꯒꯤ point ꯃꯌꯥꯝ, introduction ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯨ꯫ Thank you so much. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ Sung hung suk chom go veng katin. Tuhin chaina lam hung lut ung katin. Makpa dingte inkon lamte ho hi, makpate insung hi kingainat etsaknan ka pon dum u, pon khat khat kon silsak nom u a, jo chu hung sam vot vot ing katin, hon pe thau ing katin, ka be nu, ka jol nun toh ka inneipi hung kitho intin, ka behchanu hi hung dok thei pua. Behchanu hi damlou ahin, bahin behchapa chou chou hi in mai lamin jong mangse banga ka behchanu hi hung kilak thei talou ahi. Boina nei hi dingun ka gingcha. Khoi chu le le jolpa um so a, insunga jolpa um tho a, ka jolpa Khamjamang, aloinu Pi Lhingchin le ka inneinu kitho intin. Amasapen in makpa ding Pau Lenminchon, chuchun apa le anu, Paumang Lenthang le anu Dimneng Lenthang, amaute ni hi pon khat khat ana pen tin, hung lungset takin amaute ni hung ding intin, pon hi hung sansak leu kipa um in e. Pa Paumang, chuchun pa, nu Dimneng, chuchun nu, abana asopite, chuchun sopite, Ngamminjoy, lungset tah in hung en lang, pon khat in hung sanpeh le kipa um intin, Thenneitim, Jojoi Joa Thethim, Thenneitim, chule Thenneitim Joa Satsei, Domneiching, Pausat, hung lahpeh le kipa um intin, insung mite kingailut nau, ka pondum u, neisil pondum ahin, neina chinpeh uvin lang. Satsei a jong, Thenneitim a jong, Thenneitim, Satsei, Thenneitim a. Satsei. Domneiching, Pausat. Pausat chan i chai tauve mo. Then apate Tongthang, Pu Tongthang, Doulet, Thongkhosei, Khamzalet, Seikholal. Na. Lungset tah in hung sanpeh leu chun kipa um tin, Pu Tongthang, Pu Doulet, min eining kitel louna dingin kata kan ban sap sap jeng hi, hung kaltou uvin lang kiphalam lou ben, eiho inkon ni kilungsetna hi drama hi min avet vet la hung khop ding hin kino jep u te. Pu Tongthang, Pu Doulet, Pu Thongkhosei, Khamzalet, Seikholal. Na. Tongthang, Doulet, Thongkhosei, Khamzalet, Seikholal. Dik thei ta. Anite hi Lamkhohoi. Lungset tah in ka kou kou chu hung tou jeng uvin lang, Pi Lamkhohoi, Lamchong Veichin. Lungset tah in pon khat khat hung sanpeh leu chun kipa um inte. Lamkhohoi, Lamchong Veichin. Abana anute Dimneng, Domkhokim, Chinkholam, Domkhotin, Nemkhohoi. Anute hi khat, ni, thum, li, nga, nute nga na hiuvin. Lungset tah in pon khat khat hung sanpeh leu chun kipa um inte. Dimneng, Domkhokim, Chinkholam, Domkhotin, Nemkhohoi. Henge, ahung kim lou le, chuchu nun abon in eilah peh uvin lang, marup phao bangin kichoi u. Apute, chuchun pute, Pu Lhunkhomang, Lhunjalin. Lungset tah in pon khat khat hung sanpeh leu chun kipa um inte, chuchun pute, Lhunkhomang, Lhunjalin. Abana bechapa, tuchapa, tuchaneo, Pu Paolet, lungset tah in pon khat hung sanpeh leu chun phan tin, abana tucha Tonglal, abana tuchaneo, Thangminlen Haokip. Kei an chibai pa hung u. Alanga u chibai na got le, hoilanga ven hon ma khut la lam hi be ven ka luang e. Hinge damsel utin, achaina a, ei ngailu a, ka kin thempu a ei panpi uva, Reverend S Jampi, chule Reverend S Thangtinlen, amani hi ngailu thilpeh in peuving katin, chuchu ka chaina un tan tin, Pastor teni lungset tah in, Reverend Jampi, hung din pen tin, pondum khat hung sanpeh le kipa um inte. Pastor S, Reverend S Thangtinlen. Hinge, ka kipah e. Tunin ka phat manna chopchel chung chunga ka matna chu chan chu tan tin, seikhel, seival, seilhing lou um le, ibonun kingaidam ute. Thank you. Nabonchauvin ka kipah e. Le, in neite, apana hun amat nau chan chu hitan tin. Tuna banin chetha jel hitin, la chu ol le, ol lama din koi kit ta dih phot le hun pan tin. Houlimna phat ana cheh tha kit tin u, khatvei pute phat hi hong hitin, pute phat hi thum hung kitha diu a. Amasapen in Ngaineo pute hintin, anina Khoirintaka a pute ti tin tin ajole, apa pute hung hi ding ahi uva. Hun la dingte kha ana kisai tin u, Khoirintak lama a pute kha le ahun mang ding cheng kha kisasan ana um u hen la. Tuhin Ngaineo pute Pu Khaijathang, Chief of Khousabung ahun lo din vaksam le hun phan. Tuni hun pha eipe Lalpa Jesu min chu pachat um hen la. Tuni hin ka tunu Tailalngai in ama taksate Pathen dan thenga pasal nei thei ding tianga ama a kituh johna te le ama thenlimna ahung hina chunga apun ka kipak tak zet a. Hetiang le Tailalngai hi api keinu min lo hi a, ama chun um tapo a. Tailalngai hi ka vak gen nom khat chu, ama hi neocha ahi lai, ahung pen tung, tha khat tha ni vel hi de o. Ha? Neocha ahi lai hin damlouna len tak mai ana nei a. Zia a damlouna hi anung lama hin ahung hat le le, bangti mata hung phudok jeng khat ana um a. Ka ngaito nau hin ama hi hung dam jou talou ding doh ti hi lung nasatak mai in akigel a. Ahin abang hile, Pathen athem a, Pathen in tuni tianga, hichan tiang hung tung thei dinga Pathen in eikoina chunga, Pathen loupi, Pathen min loupi chang hen la. Chule, ama hi ngaito le, mi nunnem tak mai le, hetiang le mi thokhat, mi fel mama jeng, keu apute hin le ama hi ka va deih chom diak in ka kihe a. Ama hi insunga hunga kipak taka mi le insung hi ka kipak jeng sek uva. Ka ngaina mama uva, tuni hin ken la, apu khat in dol a hin, vak piak thei ding le, zia cha khat hi vak ti ding hi ka nei thei po a, ahin apu khat hina dol a. Tuni hin achenna in a, achenna te hi, mi genthei te ahile alut a kipan hin hausatnan thum hen la, insung kituh lou te insung hile, Tailalngai chen lut a kipan a insung kituh hi a. Hetiang le Pathen helou te insung hile Pathen he hi a, vangsetnan ana thum hile vangphatna ten hun thum hen la. Adam sunga tu le cha, chanu chapa hung hen la, damtheina toh hung hen la. Hichu apu ken ka deihsakna ka vak lan. Apu hina dol a echeng chu ka piak thei hin tin, Pathen malsom hen la, zia kigen ho nge le ahung guithung a, achenna a phatak mai a ama le ahung pan thei din ka deihsakna ka vak lan hi hen la. Hichun dana conduct pan a vak gen. Apu te, Khoirintak te ti neocha mi na vak het lou ding khat a vak um a. Keu hi Khoirintak a ka pu, ka pau, ka pa hi toh ka pa Kurpu ka ti uva, amau hi ana kilungset mama, amau hi unau piangkhom banga ana umkhom ahi uva. Zena hin tua Ngaineo nu hi, tua ka pa Kurpu, ama jinu, ama loinu min lou hi a. A kompau dina hi Chongneihoih, Chongneihoih tia eihin Gangte hon kati vang un, amau hin Chongneihui atiuva. Ana deisah mama jeng u, ana apen a hi ana kipek uvin le, vok le bong toh ti hin ana lom uva. Thupi tak mai ahi. Anu nge hile, ana hitia ana bol u ana hin. Jena hin, akeu jeng sanga hile, amau hi Pu Jothima hi kakoi u hi a, Chongneihoih jeng jeng a ding ahile. Hichun tuni hin le amau le hung tela, kipa um a. Dan le kei joh hin le amau le, thu le la le him, kam khat kam ni cha hile hung gen ding hiuva. Hichu mipin ivak het thei ding dol a, neocha kavak phon thei hin tin, hicheng hi kagen thei hin la, kakipah. Kipa um a. Haosabung haosapa panin pute hun hon manga. Tuhin. One second. Jinga mo ding, imakpa ding pau hi sep ding nei hi ziakin, ei ngak sot jou lou ding ahi a. Imu nop chet u le ginchak um a. Chu chun, lam in stage lam a hung hen la amel hung lak vak le phan e. Ama hi hi e, jinga program mang ding. Kipa um e, na che kit thei ta. Khut vak beng hitiu. Ole, hojik, Haosa Khoiren Taki, mapu pu, matampi bise. Prabhu Yesu Khristagi mingda mayam lakpiriba pumnamukpu salam katchari. Ngasi nungaikharaba phayaraba matam asida ishu nupi Tracy-gidamakta aina lepchabase Isorbu thagatchari. Aina wahei ama ani ngangningbadudi, chahi 30gi mamangda Khaosabunggi ningthou Pu Paoyamang Isorgi mi oikhre. Kom nupa Khoiren Takta Kurpu haiba nupa Kom nupa se, ipa ani se machin manao ama oina leirammi. Chahi 30gi mamangdani. Matam aduda ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯎꯌꯥꯃꯥꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯈꯨꯇꯤꯟꯊꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏ, ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯎꯌꯥꯃꯥꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯆꯣꯡꯇ꯭ꯔꯣꯡꯍꯣꯏ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯣꯡꯅꯩꯍꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯧꯁꯥꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨ ꯄꯥꯎꯌꯥꯃꯥꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯔꯄꯨ ꯀꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯎꯌꯥꯃꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯀꯨꯔꯄꯨꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ, ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕꯅꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯇꯠꯇꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯆꯣꯡꯅꯩꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯏꯐꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔꯗꯣ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯆꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯃꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯆꯥꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯝꯂꯣꯟꯗ ꯄꯦꯠꯗꯝ ꯄꯨꯟꯗꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯏꯟꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯐꯅꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯅꯦ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯟꯍꯟꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ Tuhin, te, apa pu te, sam kit leu hen phan e. Ale, tuni ka tununu Ngaineo kithakdoh ni hun pha phat pha eipeh uva, damna te toh mipi jeh a eipuikhom thu i Pau Pathen koma kipah thu ka vak gen masapen ahi. Tuni hin ka vak et vel le ka sopite hi ahung ka mu pua. Apa pu te ka hi thou va. Ahi mong mong le ka hi a. Hijeh chun kei ka hung ding a, Chengkon a um ka sopipa Robert hi asepna lama boi hi ziakin hung thei pua, hung thei lou hile kei thou a, apu naote a dinga. Hijeh chun kei ka hung ding ahi a. Tuni hin ka kipak a. Ajeh chu Ngaineo nu le pa hin apu teu angainat nau lentah a vak sulang uva. Etu gol hi Ngaineo pute chauh hilouvin, apa pute vak sap ahi nalai a, ka kipak a. Hichu bang him itile, tuni hin Ngaineo nu le pa hi kipah um kasa, athem thei uva. Tulai mi dingin achateu etkol dan hi ka vak ngaito ahile, alen pen le amau khut noiya sapchom te toh kithoh in, sapchom dan thengtho in vak thadok thei uva. Tun Ngaineo le thumang takin, anu le apa thumang in, sapchom dan in Pathen min a koppeh ding nei ding ahi ti hi i vak mu ahile, ka tuteu hi, Ngaineo nu le pa hi, nu le pa ting tak ahi ti hi ka he a, ka kipak a, ka vak pakcha hi. Hichu khat hile Ngaineo hi ka vak neocha, ka vak gen nom a. Ken ka kipol leilou, ka kimu tam pouva, himahleh athem thei dan hi naopang kimu kha ngeilou kahi vang un. Guwahati a damlou a, ka va ki etkol lai in apan, ipu hung ahi, atia. Ahile, downtown a um ahi ti ka he a, kei le ka va che a, ana them thei mama, ka kipak a. Tugol a eingaina naote, eimu mun le hilou, eimu kha bek le hilou, ti banga athem thei dan, ahilou in vel a, ahung lut vel a athem thei dan hi ka vak mu ahile, Pathen anei u hi ka kipakpi a, Pathen lau a khosa ahi ti ka het ziakin Ngaineo hile ka vak pakcha mama hi. Tugol a hi sapchom te hetpi a, sapchom dan thengtho a Pathen masanga pasal nei ding ahi ti hi ka het in ka kipakpi a. Hichun, Ken apute, apa pute hileng le, iti golin pek thei bangma kanei poi. Himaleh, ahaosa tu, neh le lam hao, damtheina nei, ihoupen u ipau Pathen in, Ngaineo hi pui intin, achenna lama damtheina, hiselna te, vangphatna te toh pui intin, achenna muna mite a dingin, meiva khoitak le khosung le insung mi a dinga kipana mou ava hi a, insung choiantu ava hina dingin, Pathen in malsom ding le vangsak dingin kavak ngetsak a. Hichun ataisan anu le apa ten le, hitu gola hi chanu vak thadok thei a um jeh un Pathen in avelin amau hile umpi in, iti golin aneopen pa hile, Pathen kithopina thumang taka ahung khasak uva ahung vangphat theina dingun Pathen in amau le vangphatna hoijo semsem pe dingin kavak ngetsak ahi. Tam gen pong katin, tuni hin kakipak a, Ngaineo vangphatna dingin, apute hung sap u hi bangma dang, apute chunga ding kinep ding umlou hi a, amau le he ding ahi a, himaleh Pathen in apuihoi a, Pathen in vang apek ding apute hin avak pek ding hi deh hina katia kakipak a kei le chu. Pathen in puihoi in damtheina te, insunga dinga vangphatna te, insung kitokna te a mou ahi theina dingin Pathen in umpi a puihoi jing dingin tin Ngaineo, Pathen umpina achan ngei theina dingin kavak ngetsak in kavak chel ahi. Pathen in umpi henla, kithopi jing tahen, genkhel, genval um le Pathen minin kingaidam e tiu chan chu hi, kakipak e. Le, tuhin abana cheta jel itin. Ngaineo nite hun vak pe tin. Tichun aban ban in hun chomcha cha mang din kisai tin u. Ibona imat kim theina dingun. Hichu avel avel a ivak kichel hihen la. Ile phan e. Keun kana chihpeh sek u. Chanute, niten ana chihpeh sek u a, chanute keng nei ho hi bel khat kana pek sek u hin, avangphatna ding le Pathen in malsomna chan theina ding ji bel hi Ngaineo hung kilah le kipak um in e. Tuhin abana Ganggamnu lamte, Ganggamnu lam lomte, amau hi vak pe tiu. Ka kipak tak zetin, conductor pun hun eihin pek jeh un. Tuni nikho a chanu Tracy Tailalngai Neihsel, Ngaineo bridal blessing, Lalpa mina akeng neina ding i thakdok na diu ahin, keiu anu, Hoinu, nu lamte, Ganggam nu lam lomten le, Lalpan avangsak a, akeng neina a, apasal neina a, Lalpan amalsom theina dingin, thilpek kavak pe nom u a, jeh chu hun choi dingin, tunia hung Ganggam nu lam lom cheng cheng khan bel kha hun choi un la, i chanu nu hi vak pe dingin Lalpa minin kavak sam u e. Hung u. Ahung thei cheng hung un la, Boipi nang le hung o. Program matdan ithem uva, abona iche thah thotho diu ahi a. Tuhin chai leu hin le an min nailou hih ziakin, imok khen ja kha le hung hithei lou ding ahi a, ana nga kha ma mitin, houjik, Marak Thatpoina, special number ama, tamin ase, Miss Helvini Paomei, isei ama sakpi naba, mat BBC. ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯛꯀꯗꯧꯕ ꯏꯁꯩꯁꯦ, Bless the Broken Road, ꯑꯩꯈꯣꯏ bridalꯅ ꯈꯟꯕꯤꯖꯕ ꯏꯁꯩꯅꯦ꯫ I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost some time or two, wiped my brows and keep pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. That every long lost dream lead me to where you are. All those who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road that lead me straight to you. I think about the years I spent just passing through. I like to have the time I lost and give it back to you. But you just smile and take my hand. You've been there, you'd understand. It's all part of a grander plan that is coming true. Every long lost dream lead me to where you are. All those who broke my heart, they were like northern star, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, This much I know is true, that God bless the broken road that lead me straight to you. That God bless the broken road that lead me straight to you. Sima koi sima. Le, tuhin, gamkonte le hih ding nei ahi jeh un gamkonte le hun chomkhat vak pe kit phot leu hin phan e, ahun hun kilak tau hen a gamkonte. Pathen in eilungset un. Phat masa laiya pat a, Chuchun le Ngaineo kan ngaichat, Chuchun dinga Ngaineo kan ngaichatna chung uva hi. Kahung kipat uva pat a hi tuni chan geiya hi. Ngaineo insung mite, anu apate ho ahin, ateng le a u anaote ho ahiuvin, ateng le atu le be insung mite ho, aphunggol ho, houbung mite hon ngailutna neitah a tuni chan geiya hi ihin chepi uva. Lhahsamna le lhinlelna dimset puma kahung kalson jiuva, Ngaineo kahung ngaichatna jiuva hin. Housa louhel le dimthem tah a ngailutna neitah a ihin kipolpi uva, ihin chepi uva. Tunia hita chan, chalai chan gei ihin lhut thei jal uvin. Amaho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. U le nao kin katam seilou ding ahi. Hichu hin tin kipa thu a kaga seinom nom chu. Ani channa a hi, hiche tu le be, insung mi, Ngaineo dinga insung mite ho, ahoubung mite ho, chule keng le kanga u anaote ho, card mulou, keiho langa dinga, golvahna a dinga card mulou mihem tamtah um maithei ahi. Hijeh chun keiho hi card jong hi lhasam maithei ahin, alangkhat a chu card chu um jongle, koi chu koi ham, koi chu koi ham ti jong chu kipe theilou ahin na, kihetmatna lhomna alai jeh chun, nakipe joulou, akipe lou dimtah, tamtah um ding ahin. Hijeh chun ahithei ahile, card eikipe poi, tia gel lou hile, ngailutna jal in jing nikho jongle khun, houbung mi ahin, keng le kanga, Ngaineo nu le pa, loi le pai ho ahin, thanom tah a, tomngai tah a, golvahna kina in hung lhahpeh diu jong, ani channa in Pakai min in ga kitemna, ikitem kit uvin ahi. Kipa thu le temna thu a kaga houlimna nom chu hichan chu hin tin, achaina keiyin keihon, inneinu le abenu a konin janlhah lama kabol hai u, kabol khel u, kalhinlel nau phabep khat aumin. Hijeh chun lungset tah in tunin neisuhbulhit peh uvin ti hi taona nanei jal uvin. Hijeh chun amani jong chu kigo hon dan ahin. Hitobang phat pha neipe tei uvin, chanvo khat chu neipe uvin tia chu ana tao hon ahin chu, lamkaipu a kona phat homto a pa a kona phat pha ichan jal uvin. Tun amani phat jong hihin tin, amani ho, amaho phat chu ahung kichai le, keiho phat kichai hitante, kakipah e. Kipa umin avela, hitobang phat avela neimusah jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin seiyin. Nupate ngailut thilpeh, janlhah a kibol ho bang kha hi kahin bol diu ahin, kino jong aumin. Hin kou pai jeng uvin ting, khatna a chu Ngainu api te ase ti ahi e. Lungset tah in ipi nung chu ama hile ihung dindoh peh u le tin kahin kou uve. Ngainu api te ase ti ahi. Umlou ham? Umlou ham? La thei khat hung lahpeh u le. Anina a, Hoinu anu Len. Lahsah jeng tale. Abana Bemnu anu Len. Abana Hoinu Benu. Abana hi anu sopi numei ho ti ahi e. Khatna a, Kholkhohat, Chongkhoneng, Nunkhotai. Aban banin hung doh vo. Chongtai, Chinboi, Chongjanei, Mary, Kim Lucy. Aban banin hung doh vo. Anu te ho a chu athah in hin sei kit inge. Kholkhohat, Chongkhoneng. Chongkhotai. Chongtai. Thum. Thum daham. Kholkhohat, Chongkhoneng, Nunkhotai. Ningkhotai. Abana hi Chongtai. Chinboi. Chinboi ham? Chinboi. Chinboi a ding la dita. Chongjanei. Bana Mary. Bana Kim Lucy ham? Abana hi apute ho ti ahi e. Khaijathang. Pu Khaijathang. Abana Ginkhotinthang. Pu Ginkhotinthang. Nai la. Pu Ginkhotinthang. Pu Mangkhotinthang, ani in hung kop tale phante. Pu Mangkhotinthang, Pu Ginkhotinthang, ani hon in hung mai han hano le. Phat chomcha kipa thilpeh phatna kahin lo u, hichan chu hinte, kipa um e. Gamkonte kichai ta tun. Bol ding anep a noi cheng vak chai tin jol encouragement kha special deuh in hun sam ding ahi. Ajole tun Phuljang, Phuljang sapchomte hung leu phat e. Phuljang kho. Sapchom choi pon. Sapchom ten leng bol un tin, achom lou ten leng bol ding keu a. Abang hile, tuni hin, kho le veng khat chun, kho le tui a um kihi jeh hin, ka nao u, ka chananu, ka ngai tak u ka it tak hin, tuni tak lama pat keng nei a, ei taisan diu, itna jeh in, village authority in, ana het jing na diuvin, cha le nao achun nung le tui akoi na diu, ana son na thei diu, bel khat pe leng un ti ahi. Jole chun Youth Club te kha na kiging un lang aban le houbung lam te kha. Eu program chu akijom in jou hitiu. Jat, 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 jat. Dang ni an kong. Amau le chi mau hen lang, eu le Lamka lam ho te chi mai tiuvin. Tuhin club te hung kilak un la phat jeh a chun biakin lam te. Kipa umin, Phuljang Youth Club ten jong, nungah Tracy keng neina dinga kipa thilpeh neo khat kanei nom jeh uva kahung ding u hintin, hiche kanpeh chai le kihou phat chan chu hintin, tu nungah Gracie ama hung dinpeh le kipa umin te. Amasa in phat pha loupi tah eipeuva Hatchungnung i Pau Pathen kathangvah in, nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Tuni hi chanu Ngaineo hi Phuljang Tulkun chanu ahina bana, khangdong hinkho a dingin jinei hi galjona, gallal tamtah um jongle tuni hi nu le pa deisah ahina bana, khangdong hinkho a dinga houdan thenga keng nei dinga, tuni a program ahin gona alolhin tah jeh in, tuni hin kangaito le Phuljang Houbung Christian Revival Church in jong kakipah uvin, kipa thilpeh neocha kabol nom uvin, tuni hin, nute lamkai ho hung uvin lang, chanu Ngaineo hi houdan thenga keng neina ding ahin, Christian sakho toh jong akitoh in, bel khat, thildang hile chu amang thei thouvin bel hi ahithei a le, Pathen in phatthei boh hen lang, adimsetna hi a inkon uva bu kihon theina ding uvin, belkam khap gift khat kaga pe nom uve. Pathen vangphatna, vangbohna chang u hen lang. Ale, tuhin KWA NGV te vaksam kit leuhen phan e. Kuki Welfare Association, KWA in hitabang occasion ho hi kipapina lentah sangtah kanei uvin. Tuni ichanu Tailalngai, amin tahtah chu, apa hi KWA a Vice President ahin, hijeh chun keiho KWA iti tenga ahi ahile chu Game Village sunga Kuki Welfare Association a member household tantin 350 plus, 350 val kiumin, hichun hahsat ni henlang, nop ni henlang, kipa ni hijongle, pana thei thei a panla ding Welfare Association ahi toh kilhon chun tichun pan akila in, hichun tuni nikho ichanu uvin kingneina aneina ding program a jong hin kouna akimu toh kilhon chun kahung uvin, loi ho, hoilai la tu ham chu kihetapon, executive thalheng a chu kahung din ahin, hijeh chun hitabang kipana iti tenga le, achom chom kipana sa aumin, adeh a kipana program ho lah a hin, chate naote ho, eiho Christian te ihiu toh kilhonin, dan thenga jinei kilha alouva ahile, hiche marriage bol ho hi kipana alen dehset in kahe in, kei lah dan a kati ahi. Hijeh chun ikipa soh kei uvin, kipa vetsahna chun, hiche hetpehna, acknowledge bolna chun KWA in jong thilpeh neocha, hiche kakipah uve tina chun akipe nomin. Hitabang nikho keuseh hilouvin hahsat genthei ni, thina man ni a jong pan akila jin, athi amang ahi tengle chun kithopina in, lhithehna in tin, inko khat louko khat ihiuve, eiho hi. Sakho lama, hou lama, chom chom um ta jongleu hen, ichennau, iumnau a hin, nam khat, chi khat, nam khat ihiuvin, akikhen thei hipouve tia hi Kuki Welfare Association a kium ahin, hiche thina man ni tengle chun dangka 10,000 akipe jin, adang a hin akiha bol jou pon, hijongle thilpeh neocha hi kipa vetsahna hung kipe ahi, hung kanpe ding ahin, Pathen in chanu Tracy Tailalngai, nakingneina Hamjang phan lang phattheina boh intin, Pathen in naumpi jing intin, ti chu chutengle KWA member jouse thalheng a hi Pathen phattheibohna nachan a, najineina a, adamsel a tah chu neipu toh, chuteng namajon lamte toh kipah thanom tah a nachen khom diu chu wish kahin bol u ahiuvin ahi. Pathen phattheina boh tahen. Amasa ho bang keihon lim hung kila uving kati, anu apa toh. Chomcha khat anu apa toh lim ga kila uving kati, KWA min in. Special number hi dan le concept man tah lou hile le nahethem mai un la. Tuhin houlimna Tracy Ngaineo a panin ngaithai tin, ajole ama ahung din joh phat le encouragement speech Reverend Jampi in ahung hun la ngal ding ahi. Tuni huna phat pha eipetu Pathen chu pachat in um phot hen lang. Ajole le mipi jijat nahung khom hi kakipah a. Ajeh chu kei hi mi kam them lou, mi hou thei bek lou kahi a. Jeh a hi mi ngainatna chang din le kana kinem bek poi a. Hile le, nei na lungsetna jal un jijat nahung khom hi kakipah a. Ajole le kanu le kapa chunga le kipah thu kavah gen nom a. Tuni tenga eina etkolna jal un, eina khoukhahna jal un kakipah a. Amaho a dingin chu thil bangma chu hi jou kima leng le, kachihna katakna a, amau sulopi thei dingin panlang kati hi kagen nom a, ajou le kasopite, ka u ahin, kanao ahin, amau teni le, ka u le u hina dol a, ja ding dol, bol ding dol kahi lou tamtah um intin, eina hethem in la, kanao le ahin, kei hi insunga nao neo pen gol a hung khosa jing kahi a, kanao dinmun la jing kahi a. Tua hi pot ding kei ta a, ama dinmun aman kilak thei tan tin. Ajou le mipite ho, kaloi kapaite ho, ahung khomte cheng cheng chunga avelin kipa thu kagen a, nangun le kahamphat theina dingin, napaochamnan eina jui jing un ti kagen nom ahi, kipak e. Hun asot deidei tan, hilele, apoimo in, tuni program, unaopa Ginkholen, Lenboi Neihsel le a inneipi tunu Chongnei Hoinu, Gilaga malsomna Pathen apek aneo pen, Tracy Ngaineo, program a hungte cheng cheng, amasan nabonun Lalpa Jesu min chibai kon buk masa. Phuina thu gen ding, ama um phot le hung poimo aphan. Hile atop chan vang ngai tha ding, i kiseleng u tum kasan. Ngasi lengbirakpa ichin inao mayam Probu Jesu Khristagi mingda salam katchari. Hun hoi tah eipen, hun khan, a last pen, item 20 na, closing prayer and feast prayer hi eipeuvin. Jia mang dinga chu kahung ale, tujing khan 0 hour teng ka, jingkal in Lenboi hin eihung phone a, He pu, encouragement gen ding pa hung theilou ding ahi ziakin, nangin nahun gen ngai tan a, atia. Hilou Lenboi ho vo ho lou vak ti vil vil ding chule ahun kibichil ta. Ziaka chu himai he katia. Ziaka chu encouragement speech hi gen dinga kahung kisa hin tin. Taka chun kalungthima kapaocham ahile bang kagen ding kati le Pathen in i unaote gel khudak khudak a thil program um ahi ziak chun Pathen in kagen ding hoitah eihung pia. Jia pa chun houlimna neiya, phuina thu, tilna thu kahun gen ding a. America President 16na Abraham Lincoln thua pat hun gen ding hoitah Lalpan eipen. America President Abraham Lincoln hu 16na a, tua pa hi 46na, 46na eitan. A 16na pa Abraham Lincoln hi achanchin hesoh kei un. Ama hi kum 17 hin achanun pasal anei. Thangna program a houlimna anei hi record aumin. Hichu kon gen ding, jia pa chun Pathen thu abana Bible gen ding, phuina thu. Achanun kum 17 hi chun pasal nei ding, tuni gol a thangna thupi tah aum a, hia chun banga agen itile number khatna chun numei hi Adam keng peka pana lakdok eipoi. Numei hi Adam keng peka pana lakdok eipoi. Hijeh chun tohphah ding eipoi ati chu. Tunin ji neisa, pasal nei, ji neisa te hon la ihet ding poimo tah hi ahung. Numei hi Adam keng pek, keng pek kiti anoinung pen musit um tah a. Hijeh chun numei hi Adam keng peka pana lakdok eipon, hijeh chun musit ding eipoi ati. Ale Pathen thun bang agen em itile, Solchah Paul in Kolosa bung 3 chang 19 khun ahun genin, pasalte ho, najiteu, Najiteu hehpi unla, achunga huse kiuvin, atin. Tuna hi moupa dinga le poiya poimo ahin. Jeh a chu kengpek a pat a la tu kai lou musit ding ahipoi, musit mama le tam e. Jeh chun, pasal te ho najiteu hehpi unla achunga huse kiu. Husband, love your wife and be not bitter against them. Najiteu hehpi unla, achunga huse kiu. Ji chunga huse taktak hi tam e. Tunin moupa hile, ahe ding, iji chunga hi huse lou ding. Ji chunga hehpina nei taka um ding ahi. Chu Pathen malsomna ahi. Ti hi Bible chang mun khat hi kahun gen nom e. Anina dinga chun, Ephesi bung 5 chang 28, 29 khun Paul in bang agen em itile, pasal ten amau sapum bang amau jite chu hehpi chet ding u ahi. Pasal chengin he tiu, tuna moupa chau hilou. Pasal ten amau sapum bangin amau jite chu hehpi ding u ahi. Ei sapum gol a ijite hi ihehpi ding, itaksa jikin, aban chun bang agen ti. Mi aji hehpi chu ama kihehpi hi. Tunin moupa hin ama hehpi gol a aji hehpi ding. Jeh a chu mi ama kihehpi chu, mi aji hehpi chu ama kihehpi hi. Koima nataksa ahokha pouva, khuti malakin avak un adot jeh ui. Jeh chu tuna numei keng, Adam kengpek a pat a ladoh ahipoi, jeh chu musit lou ding, hehpi ding, jeh chu Abraham Lincoln houlimna panin a point hi Bible chang kon lak ahi. Jeh chun tuni hin, pasal te cheng cheng le ti. Eima sapum banga ijite hehpi ding u, mi aji hehpi chu ama kihehpi ahi. Koima ama taksa ahokha pouva, khuti malakin adot un avak sek ui. Jeh chu number khat na hin tin. Ale, a number ni na chun bang gen kit em iti chun, numei hi Adam luchanga pat a ladoh ahipoi, ang ti kit a. Numei hi Adam luchanga pat a ladoh ahipoi, luchang asang pen ahi. Jeh jeh chun numei hin pasal chunga thu nei ding ahipoi. Jeh, numei hin pasal chunga thu nei ding ahipoi. Pasal chunga thu nei tamtah aum a jite. Hichu Pathen in le oi lou hin tin. Jeh a chu Bible a chun bang agen kit em itile, i Bible a chun Pathen thu Ephesi bung 5 chang 22 khun Paul in hoitakin numei tia din agen kit in. Bang agen itile, jite ho, Lalpa nakituklut bang un nangmau pasalte noiya kitulut chet un, ati. Submit yourself unto your own husband. Submit yourself unto your own husband as unto the Lord. Hichun nute het ding apoimo. Tunin, ngainen ahet ding apoimo kasa mama in. Lalpa kituklut banga mani pasal koma kitu, Lalpa kitulut lou te chu pasal koma kitulut thei lou ahi. Mi mu lou a mutu, mi he lou a hotu, angon changa ma le, Lalpan umpi hei jing jing, thilse bol ngam lou, Lalpa lau chu, jeh a chu, Lalpa nakituklut bang un, nangmau pasalte koma kitulut chet un, Lalpa kituklut masak ding, hiteng chu thilse bol lou ding ahiu. Jeh chun tuni hin apoimo mama in, anina dinga chun, anina dinga chun, Peter thakhat bung 3, chang 3 a pat chang 4 na khun hoitah, numeite duty ding agen kit a. Hichun gen ing kate. Jite ho, napasalte thu thu um un. Nakicheinau chu, ang te. Nakicheinau chu, polam kicheina, samphek le, sana khioh le, sil le chen a kivan mai hilou ding. Banga kivanna ding, moute jite kivanna ding agen chu. Sunggil lama dikna, number one dikna. Nute kivan ding chu sunggil lama dikna. Abana lunggil a kingainepna, dikna kingainepna. Chun nunnem, Lunggil a kingainepna nunnem, sil le chen se thei lou hihen. Hijeh chun Pa Pathen mitmun a lul mama hi ati chu. Hijeh a chu numei hi Adam luchanga pat a lakdoh ahipon, hijeh chun pasal chunga thunei ding ahipoi, hijeh chun hoitah a Lalpa kicha hoitah a hi pan hi alak a i Bible gen dungjuiyin, hijeh chun kicheina ding le gen a, kicheina ding, dingna, kingainepna, nunnem, hiho kha numei in i kichei le, pasal ten le, pasal te khut thuk le umlou, pasal te le sulungna ngailou. Hijeh chun i Pathen un eigolsah ahi ti. Tuna i het ding um kasa. Athumna chun banga agen tile, numei hi Adam jaknoiya pat a lak ahi ti. I Pathen thun le jaknoi hin Adam nakgua pat khan numei asem a. Ale, pasal asem khan leivuiya asem, leivuiya asem thei thu, hilele, Adam anakgu khelkhel a asem, sapchom lam na etsak thupi tak anei a, hichu gen poi ti. Hilele, Adam nakgua pat a alak chun bang hung etsak em iti chun, i khut hi, i khut noiya hin i nakgu um e, khut noiya hin nakgu um a, hijeh chun, hijeh tobang ma chun, i khut hin i nakgu hi akisukha ding, aset ding, aphalou tohkha ding, aven ahi. Hijeh tobang ma chun, pasal ten aji hi haksatna, gentheina, lemna, haksatna athok ding, aven ding ati chu. Hijeh chun pasal te duty hi kiti, ti hi. Tuni hin achom thei bang pen a i va khet ding um kasan. Chun Pathen thu lama chun huti chu tale, atopna ding le, atopna ding hin ahung nai tan tah chun, khovel a Israel mipil pen Solomon in hitin ahin gen kit a. Tuna hi i het dia poimo chu, Proverb bung 30 chang 31 a khun ahung gen in, kideisakna hi kithepna ahin, melhoi hi athon ahi. Numei Pathen kicha vang chu malsom in um a, pahchah in um a. Favor is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. Kideisakna kithepna ma, melhoi athon, melhoi thon lou hile, Pathen kicha lou a melhoi chu athon, bangma phachom lou, insung suminse, khanggui suse. Numei hi mi insung sem dinga chihna ahiuva. Tachun Pathen kicha tah a pan nalak u le chu khanggui nahung sem phat ding. Hijeh chun melhoi chu aphai, hilele, Pathen kicha koma melhoi chu Lalpa malsomna channa. But a woman who fears the Lord, she shall be praised. Ti chu akhatna het ding um kasa chun, Greek philosopher mipil pen iti khu koi a tile, Socrates. Socrates in thu ahin gen kit a, ahoi kasa mama jeng a. Banga agen itile, numei, nungak tangval, numei le pasal kingai ding, kicheng ding ahi chu. Hilele, ihung kichen tenga ihet ding chu, hitin agen a. Bang hilele kicheng ding, pasal pha nanei le kipak in natin. Jigol ma chun, pasal in le ji pha nanei le kipak in natin. Jeh chun, pasal phalou nanei le chu hung pil tan la, ati hi, ahoi kasa mama in. By all means, marry. If you get a good husband, you will be happy. If you get a bad one, you will be philosopher. Pasal a dinga le poimo, numei a dia le poimo, tun le ngai neo. Pasal hung nei ding le, abang kicheng un jing le kicheng ding neo. Hilele, pasal pha nanei le kipa ding. Pasal se phalou nanei le chu hung pil ding. Jeh a pilna chu, kichen masanga kha bangkim hi pil ding, kichen nunga hung pil kha ase le um thei. Hijeh chun tuni hin, na kichen nunga na hung pilna ho cheng cheng chu Lalpa na lau a, Pathen na lau a, Pathen na kicha a, ahi chun, hijo cheng cheng phatna nahung mat ding hin apoimo e. Hijeh chun, Bob the Dreamer kiti pa khun agen kit in. Eiten, lungsetna tho, mitu koi cha i kicheng top top a. Mi tampi chun hi sul tha. Lungsetna ha du kai. Love is blind, but marriage will open your eyes. Lungsetna mit du kai. Himahle kichenna chun mit hung suvak ding ahi. Kichen nunga hin mit hung vakna ding chu ase lama vak thei, apha lama vak thei. Hijeh chun ase lam in vak ta le le, nahung kichen nung chu chanchin le kihetuh soh kei ding. Hijeh a chu Lalpa kicha, numei Pathen kicha vang chu malsomna um ding, pahcha ka um ding. Hijeh taka chu na mit ahung vak ding ahi a, ahung vakna chun haksatna gentheina bang hita le le um thei. Hile Lalpa na kichak chun Lalpa malsomna changa nom taka pan la thei ding nahi ti hi i het din ding kasa. Dana kin thempu pan le hoi takin agen kha, jeh kha le aset thei. Hijeh chun tuni hin Lalpa kicha hinkho hoi taka na mat le Pathen malsomna toh a fuina thu i gen ho cheng cheng kha na lungthim a hin ngaito in la, na lungthim a chi banga kehsak din ding um kasan jeh chun tua i gen chomcha chu tuni chomcha encouragement speech i gen na hin Lalpan abikin Ngaineo a ding le angaithatute cheng cheng, nu le pa te a ding le athak takin i chan chet a ding ei malsom sak hen la. Ale, ka jouvin conductor hon le pha na. Le, encouragement speech ngaitha jou ta. Program le kichai ding ahi ta, tu hin mipite nga kham ham itin, an nek chu dak 2 ahi a, dak 2 le minute 10 teng bek in chai goi tin. Kingap tu hitin u, program asau jeh a hi, akal a le kal jeh atam a. Tuin khat le ni um a jeh kha vak sap lou kha hung kilom talou ding ahi jeh in, ana ngai, kingai them hitin u, tun Pu Satkhotinpao, ama le hun hi ni vei an ngen a, thilpek pe nom hi ding ahi a, ahun hi akin thei pen in hung kilo le pha ne. Ajo le, ama jo phat le, Miss Sonia kha la khat sa din na kisan la, hile chun i chai diu ahi tai. Le, tuchung program Tracy, ka tunu Chongneiho toh, apa Nginkholen, amau teni gila ga malsomna nei um ahi, melhoi le a, fel le fel a, lekha them le ahi a. Pathen dan a pasal hung nei got hi, kipak um kasa mama, tun apute, Pauboi le Titing chu Bombay um a, amau chu hung pha pouva. Hile hepa, hiche hi present na bol ta, paisa neo khat ka khut a hung peuva. Hiche hi aman le anupa dei banga dan thenga pasal nei got jeh in, aman le ka chaten le keiin le ka kipakpi mama a. Hijeh hin thilpek ding le gamli le kisem man pua, tun paisa neo khat hung pe le chen tiuva. Aman ahung la, anu le pan ahung la them ji. Ama kama. Ya, chuma, pa koma bangma cha kiginna man le um thei lou a, tulai kiboi a ka hung a. Hiche hun a kei le hung tel thei dinga Pathen damna eipeh jeh in, amasan nang toh kichibai thei dinga Lalpan eipui tung jeh in, kipak thu kahin gen e. Ale, ka va chi kit tai le. Tua thil hun pepa hile, Tracy nu dinga apu pa ahi. Hoinu pu ahi sama. Ole, tuhin Miss Sonia lasa dingin vaksam leuvin phan e photan. Hello, hello. La pathum hung kiging kei zikin a khoi jok hi sak ding eitam ti ka bui mama. Ei Thadou la sak ding hem, ei lou le, ei sap la hi sak ding hem ti ka bui mama me. Ahinla ji sap la hi ka dei ja di ka, hizik chu Pathen bei a bangma ihi lou dan teu asulang zikin ji la jok hi ka hung tel jo a. Imagine Me Without You ti la hung sang. As long as stars shine down from heaven and the rivers run into the sea, till the end of time, forever, you're the only one for me. In my life, you're all that matters. In my eyes, the only truth I see. When my hopes and dreams are shattered, you're the ones that there for me. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'll be lost and so confused. I will not last a day. I'll be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is all worthwhile. I can't imagine me without you. When you called me, I was falling. Your love lifted me back on my feet. It was like you heard my calling, and you dared to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'll be lost and so confused. I will not last a day. I'll be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is so worthwhile. I can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. I'll be lost and so confused. I will not last a day. I'll be afraid without you there to see me through. Impossible because of you. It's all brand new. My life is so worthwhile. I can't imagine me without you. Lalpa loupina chang tai. Alopi e, sap lou khak ding kha lou um jomei a. Ole, tuhin, bechapi hun pei tin, mangcha in ahun hun lo ngal le phan e. Amasan, phat hoi phat pha eipeuva eimusah u Pau Pathen thangvah in um hen la. Tuni hi kipa um mama jeng a, weather jong ahoi in, Pathen phattheibohna loupi tah ichang u ahi ti ga phongdoh nom uvin. Vote of thanks sei ding ti ding a, ti ngai la tam val behseh jeng in. IPP chu jong le neocha in phong lhang katin. Tuni hitabang tohgon lolhinna dinga pan hin la, chu jong le Ngaineo hung jon te, insung mite ho, keima phat sung khatvei lungset tah in hung dindoh peh u le kipa um inte, agamkon ho sese khatvei. In mai langa na jah uva jong le gamkon ho khatvei lungset tah in hung dinpeh u vo. Okay, okay. Kipa um e, eitoupeh uvin lang. Tuni nahon kachanu, kanaonu nahung thum jeh uva tabang program loupi tah um hi ana masan naho chunga kipa thu jong kahin phong e. Abana hiche tohgon hin bolna dinga Pathen koma phat sot tah in ina taovin, program jong ina tol uvin, Pathen in amun le aphat tah in hoitah in kisuhmona imacha umlou hela, alang alanga jong dammo veisetna kisuhmona umlou hela, phatecha Pathen dama eivenbit jal in Pa Pathen thangvah in um hen la. Hiche chungchon a hi program khat kin khat ibol ding tah ti angai le hin, tucha becha ahin, insung mite loi le gol, insung insa inlhang kiti ho hin pan ala lou ti angai le hin program hi alolhing ngei poi. Tunin nangho jouse loi le gol le pai ti ho nahiuvin, chujongle, hichelai amun khotol a um KWAL, Kuki Welfare Association, Game Village, KSO ahin, chujongle PYD ho ahin, chule insa inlhang a loi le gol le pai ti ho, nangho thahatna jal a hichan ilhun ahi ti ga phongdoh nom uvin, nachung cheh uva kipa thu jong kahin phongdoh ahi. Chujongle, hitabang tohgon kin khat inei ti angai hile chun, kin thempu umlouva ahile ahithei poi, tuni ama hung kisuhmona bei hel in, hitabang chun, kin ti ho hung chaipeh thei jel, ama jal in Pa Pathen ithangvah kit uvin ahi. Chujongle tohgon khat hin nei ti angai le hin u le nao insung mite ho ngailutna jal a, sum le pai, tha le jung a hung pang ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu insung mi thakhel in kahin phongdoh ahi. Chujongle kin khat inei ahile mo nei thei jeng ahi tapon, iphat ho hi standard u jong asang tan, technology ahilou le fashion jong eiputo tauvin. Kilom sel a hitabang hall in decoration ahin bolpeh ho MBC ho chunga jong, chule PYD a akithopi ho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chujongle tulai hi technology hui phat ahitan, media ahin, camera ahin, ajong phat le still camera hihen lang, wifi hihen lang, internet a chan geiya jat chom chom a hin mopohpeh ho, lolhing tah a hung chedoh ho jouse chunga jong, kipana insung mite thakhel in kahin phongdoh kit in ahi. Chule, adeh deh in tuni nikho jan hi a kipat in akiboi tan, insunga lhacha iti a le tu le ben kin jouse kichai thei lou ahin, ihung kithopi ho, tha le jung hin podoh a, hita chu hahsa tah a program lolhingna dia u le nao ngailut cheng kikou khom ho jouse, koisal tenga kondoh thei kitna diuva toh vai hin ho hom ho chunga ikipanau sei jou lou jong iphongdoh kit uvin ahi. Chujongle, in kin khat ibol ding tinga thil themthem neo neo avat in, akibulhing jou poi, hiche a, avatna ahom hin huhbit ding ho jouse chunga jong, kipanau sei jou lou kahin phongdoh ahi. Hichun kipana sei ding hile tama tam ahin. Hichun ahung deh deh in achaina a kipa thu kahin sei nomna chu, ahung khom card mu hihen lang, amu lou hihen lang, hijongle tuni a ngailutna jal a hung kal ho chung ho jouse, nangho nahung lou uva le program chu lolhing lou ding ahi. Hichun nahung soh kei uvin, akilom sel a program ti ho hi nahung suhbulhit peh jal uvin, ahung kalsong ho jouse, chule eina panpi ho jouse kangailutna salam sangtah pen kahin pen ahi. Hichun, van jong hi neokhat ahoi behseh tapon, Pathen phattheibohna hite ngah sot sot jongle jongle ahilou khat ikikou doh ding ahi jeh chun, Hijeh chun i boi diu ahi jeh chun, kei vote of thanks ka ga seina chu hichan chu hung intin, chujou phat le, hiche kin a kichai jou a, hetheng thei thei hin hetheng a, ahilou suhtup ding hin suhtup ho jouse chunga jong kipa thu advance in i sei kit uvin ahi. Hijeh chun hin bolpeh ding u ahin, kipana jong i phondoh thou diu ahin. Hijeh chun tunin ngailut ankong a kisem in, vohsa le nga ahin. Hijeh chun kipah tah a nei sohkhompi ding u, kam heilou hel a na kile lou ding u ti pa hi ngailutna jal a ka hin tem ahi intin. Ajou phat chulai hin nga toh vohsa um in, ipi ham chulai counter ni vohsa um in, nga hi langa na um in, nga ne hati hon nga neo tin, cocktail nom jong cocktail bol u tin, hijeh chun ngailut ankong kibol hin, a taste nom jousen bon a i khet thei u ahi, a khoh nai sai hi. Hijeh chun hitabang a khen thei dinga chu keiho hon phatsa dima ka bepa na tha jeh a kigo hin boi lou ding ahi na. Hijeh chun ga seidoh nom uvin. Hijeh chun, hijeh compartment ani sem jai, hiche program hek loi bada. ꯑꯣꯛꯀꯤ compartment ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯒꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯗꯨꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ Hijeh chun seikhel seival a um a hijongle kingaidam hitinu, tunin nahung soh kei uvin, hijeh chun khoiva banga, ahoi lai lai, apha lai lai nache uva, aju in langa napolut bang uva, ahoimo ana kiboldoh kha um ta jongle, ahoi lang tah a, apha lang tah a, ahoi penpen a nei seipeh, nei pohpeh ding u ti pa chu achaina a kahin seidoh ahi intin. Hiche kei phat chaina ahi intin, ajou phat le, phat hi akino tah in, hijeh chun kahung dindoh ngal ahin, hiche lang hin saba ne ding ho sese chu. Mi upa hin tin mi ijat nahung kilhen diu ham, alang langa te ho chu. Kiba go pai ngal hiche program hung kichai chai le in langa mun a nei jotpeh un lang, hiche langa khu ima jouse ready ahi tan. Hilai chu kichai vah lou uva ahile van go hi ahoi behseh tapon lou jeh a kihong ka kiphalam uvin na. Ka thao anom in, ka program u jong asot in ati mai thei u ahin, i kipah ahile i sei lam jong hi ana kihe ji lou hin asao tah ana pha kei jong chu tabang chu kahi in na. Hijeh chun kigangsah theina ding un, hiche kin a kichai chai ahile, kin a pang dinga lom ho sese chu lhang lang in mun lang ei jotpeh un lang, kin chu kichai doh leu hen, langa i kichai uva le langa kigot leu phat hung lut nalai ding ahi jeh chun, hiche chu neocha chomlam a kahin hetsah ahi intin, ka kipah e, seikhel seival a um a Pakai min in kingaidam ute, ka kipah e. Thank you. Last but not the least. Anunung pen, aneo pen chu hi dek lou. Ole. Ka kipah a tunin abik takin abon chunga ka kipahna chunga special thanks goes to artists, two artists, Helvini, Miss Helvini Paumei, and Miss Sonia Lamngaichin Neihsel. Zouphalel te runners up ahin ama hi. Amau teni chung ka kipah a, thank you so much. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ envelope ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯁꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯛꯄꯤꯅꯅꯕ programꯗ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ Conductorꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯃꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ last publicꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯎꯅꯅꯕ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯅ ꯊꯥꯗꯧ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯁꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯆꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ envelope ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ Request ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ, conductorꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ Thank you so much. ꯁꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ Hello, hello. Khenna hi alu e, tuni hin tilang sang e. le lha kihei in, khanghoi lai chul dingin, lhahna ni athong lhung. Achun nu, nao bu sung, ui bon la, thot ne, himin, na hung pi, sitin, na um e. Ken na hi, alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam chang din lhahna la ka lha ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Kol ngailou um ponte, insung mi na itna Eden na tepsa chun chang louvin na sol e. Ken na hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang din lhahna la ka lha ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Sa le na vin hampha, sum le se in ampha, vaikun le vaihun in Pakai in na veng hen. Hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang din lhahna la ka lha ve. Hamjang phat insung nu sem dingin. Hamjang phat insung nu sem dingin. Lalpan athu malsom tahen. Le, kipa ma. Tun chu kon hung gen le, le kihong talou ding. Mi na hung gen talou na ding un. Ibonchauvin ding hitinu, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ closing and feast prayer Reverend S Jampi Gangte ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ Pauchap hitiu le. Lalpa, na lungsetna le na hehpihna kachang uva, ka program te bul a kipat a top chan a, boina bangma umlou a kachai thei jeh un kakipah in, hijeh chun amasapen nakom kipah thu kahung gen kit ahi. Amen. Proverb bung 16 a kihet u le Lalpa, program te ho bangkim preparation, kisakkholna le gonkholna chu mihem te chanvouvin nakoi a, asulolhing tu chu nangma nahi jeh in, tunia Lalpa, o kasopipa, Lenboi te nupa in, gilai a malsomna napeh, katunu kachanu, Ngaineo program a thil bangkim agon te ho hi, aloupi kasan jeh chun, go ju dai kai le umlou a hoitah a kajo thei jeh un le, avel in nakoma kipah thu kahung gen kit ahi. Lalpa, o, Isak ji ding Rebek, athakdok niuvin le, anu le apa, asopi unau ten, je thu agen un, Ka sopinu, nang hi asinga, singa, sima sang tamtah nu hung in la, nahung sonte chun, amelmate kut kolkhak chu hun nei hen ati bangin, tuni hin Lalpa kachanu katunu Tracy Ngaineo hi, amasang lama chenna dinga Lalpa nangman napanpi ngaiya, nathuthun chaiha ginum takha Lalpa, nathuthuna nanga dinga tia chu, goljona, hansanna goljona ten hun pe kai je dinga chun Lalpa sum le pai poiman hausakna malsomna o Rebecca pek gola chu Lalpa nangman taksa lam thagau lam malsomna napek din ama din bikin nakom kahung ngetsak ahi. Hallelujah Lalpa. Ka program te hi nangman nei etkol pia. Lenboi hin Lalpa, ngaina na je, lungset na je ka, tuna kipah na je ka, ankong thupi tak abol a. Je ankong te ho hi mihem khut a sem ahi jekin nangman lungset takin bu ka taksa uva dinga gilnat lainat settheina tamtah um a, je ho cheng cheng laka hile Lalpa nangman eihung sukthenhlim sak din nakhut a kahung lan ahi. Hallelujah Lalpa, je chau chu lou, thagau lama dinga hatna theina eimalsom sak din le nakom kahung ngen kit ahi. Lalpa, tuhin ka program u jou tan, o kong kikhen ding kei, ka kikhen nung hile, jingkah a neipui khom gol a hi, kipah taka hung kikhen a, ka umna mun chet u dam taka, je khopi sung accident tok theina tamtah laka jekin, je ho laka eivengbit din le nakhut a kong kikolsak kit u ahi. Tuna insung miten, sum le pai bangkim ngaitona, insung chate, tucha behchate toh angaito ahina te ho cheng chu, nangman hengil kin la, nachate hi leilam malsomna, vanlam malsomna, napek din amauva din le avel in nakom a kon ngetsak kit ahi. Bangkim kei teu hi, ka program mat sunga kahi sol teu um thei je chu eingaidam a. Adik sun te chu namin loupina dinga nachate eimalsom sak dinga nakhut a hung kikolsak in Lalpa Jesu namin nakom kangen ahi. Amen. Now, Semza to Tamil actor gim nei ta ona kilou to. Leiset a hin numei hinkho hi ka vet ji le pha ka sai. A sopi a ngai cheng, a dalha uvin chuteng, a son ji uve, a kinei na ding. Na ji nei na a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kinei na a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Hei, khongai tu. Khang hoilai lep jongle, na kingneina hampha, lom jing ngailut chu lou. Simgam, malgam, solam, tumlam, kikhen nante, ngailut hui hi nemin, tongkai kisang tote. Lenkhom lai ni sul hen, khang hoilai lep jongle, na kingneina hampha, lom jing ngailut chu lou. Kum sim jal jing nante, kingnei chanei hiu hin, Hamjang phatnan jui hen, insung nom sim doh ding. Lenkhom lai ni sul hen, khang hoilai lep jongle, na kingneina hampha, lom jing ngailut chu lou. Mitlhi asukhom le, thihul ding long gol le, tahsan gam vang lan le, taonan kitel tote. Lenkhom lai ni sul hen, khang